אונז האבן געלערנט היינט גיטין דף ס"א, יעצט וועלן מיר איבערגיין מער בעיון די דף. אין די משנה פריער האט מען געלערנט דף מ"ט עמוד ב' האט מען געלערנט די דין פון מציאת חרש שוטה וקטן, און אויך א עני המנקר בראש הזית, וואס די זאכן איז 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 די זאכן ווערט נחשב וועגן דרכי שלום, אז פשט איז אז עס שטייט אז מציאת חרש שוטה וקטן טאר נישט אוועקנעמען די מציאה פון די חרש שוטה וקטן, און אזוי אויך די עני המנקר בראש הזית אפילו בעצם ס'איז נאכנישט זיינס ער קלאפט עס נאר אראפ האט נאכנישט געמאכט קיין קנין, איז עס שטייט אין די משנה אז מ'זאל נישט אוועקנעמען ווייל דרכי שלום. רבי יוסי די משנה זאגט אז ס'איז גזל גמור, די גמרא דא איז מבאר אז ס'מיינט גזל גמור מדבריהם נישט קיין גזל מן התורה, למאי נפקא מינה זאגט די גמרא להוציאו בדיינים, דהיינו רב חסדא איז מחדש אז אפילו לויט רבי יוסי שכוח איז נישט קיין גזל מדאורייתא נאר איז חולק אויף תנא קמא, לויט תנא קמא לויט תנא קמא דאס ווערט נחשב די קטן און די עני איז וועגן דרכי שלום, אבער אויב איינער וועט עס גיין נעמען און וועט און וועט נישט פאלגן די תקנה וועט מען נישט מוציא זיין בדיינים, לויט רבי יוסי איז עס גזל גמור מדבריהם, ממילא אז עס איז גזל גמור מדבריהם איז דער בית דין וועט עס מוציא זיין פון אים. איז רש"י דא אין דיבור המתחיל להוציאו בדיינים איז רש"י מחדש אז אפילו לויט רבי יוסי זאגט רש"י גזל מעליא לא הוי, ס'איז נישט גזל גמור צו קענען פסל'ן בעדות, דאס ווייסט מען א גזלן איז פסול בעדות אדער לעבור עליו בלאו, דהיינו, ס'איז נישט קיין גזל מן התורה אז דער וואס ס'גזל'ט עס וועט ער יעצט ווערן מדאורייתא נפסל לעדות און וועט עובר זיין אויף א לאו, ס'איז נאר גזל מדרבנן וואס איז מוציא בדיינים. די רש"ש און נאך אסאך אחרונים, רש"ש דא אויפן פלאץ, פרעגן, זיי פארשטייען נישט. אין די גמרא שטייט דאך בפירוש אין סנהדרין אז איינער וואס איז עובר אויף גזל מדבריהם איז פסול לעדות, איז יא פסול לעדות, איז ממילא איז פסול לעדות, און און פארוואס זאגט רש"י דא אז ער ווערט נישט פסול לעדות? לויט רבי יוסי זאגסט דאך יעצט אז לויט רבי יוסי איז עס גזל מדבריהם. איז אסאך אחרונים זענען מיישב אז די כוונה פון רש"י מיינט צו זאגן, אזוי ווי כ'האב געלערנט ווען אונז האבן געלערנט די דף, רש"י מיינט צו זאגן ער ווערט נישט פסול לעדות מן התורה, דהיינו ווער ס'איז עובר אויף גזל מדאורייתא ווערט פסול מדאורייתא לעדות, ווער ס'איז עובר אויף גזל מדרבנן ווערט נאר פסול לעדות מדרבנן, און רש"י קומט זאגן אז ס'ווערט נישט פסול לעדות מן התורה, וואס איז די נפקא מינה אויב למעשה זאג איך דיך אז וואס אז ער ווערט פסול לעדות מדרבנן על כל פנים, סאו וואס איז די כוונה פון רש"י זאגט ס'ווערט נישט פסול לעדות מן התורה, וואס איז רעלעווענט? נפקא מינה איז פשוט, למשל. לגבי וואס האבן געהאט אין יבמות, לגבי עדות אשה מתיר זיין עגונה, איז נאר איינער וואס איז פסול מדאורייתא קען נישט מעיד זיין אפילו מתיר זיין קיין עגונה אויף עדות אשה, אבער איינער וואס איז נאר א פסול מדרבנן, מבואר בפירוש אין די משנה יבמות, קען יא גיין א פסול עדות מדרבנן קען יא גיין מעיד זיין ביי היתר עגונות ביי עדות אשה, ממילא דאס וויל רש"י ארויסברענגען אפילו לויט רבי יוסי וואס איז וואס איז וואס איז א גזלן מדרבנן און פסול לעדות מדרבנן אבער ס'איז נישט מן התורה פסול, ממילא למשל ביי עדות אשה וואס דארטן נאר מ'איז פסול לעדות מן התורה איז קען מען נישט גיין מעיד זיין אויף עדות אשה וועט ער יא קענען מעיד זיין אפילו לויט ר' יוסי. אבער באמת דארף מען בעצם פארשטיין די עצם ווערטער פון רש"י. וואס איז טאקע די פשט אז נאכדעם די חכמים האבן מתקן געווען אז ס'זאל באלאנגען צו די חרש שוטה וקטן, ס'באלאנגט צו די עני המנקר, פארוואס טאקע לויט ר' יוסי על כל פנים פארוואס איז מען נישט עובר אויף גזל דאורייתא און ס'זאל זיין פסול בעדות מן דאורייתא מן התורה אלס א גזלן מן התורה? בשלמא לויט די רבנן וואס זאגן אינו יוצא בדיינים, עס זעהט אויס, אונז האבן געשמועסט אויף די שיעור אויפן דף, אז די רבנן האלטן אז מ'האט עס נישט באטראכט ווי ס'באלאנגט באמת צו די חרש שוטה וקטן, מ'האט עס נישט באטראכט אז ס'באלאנגט באמת צו די עני המנקר, נאר מ'האט געזאגט א תקנה נעם עס נישט אוועק וועגן דרכי שלום, ממילא דער וואס נעמט עס טאקע יא אוועק איז עובר, קען מען נישט מוציא זיין בדיינים, ווייל די חכמים קוקן עס נישט אן אז מ'באטראכט עס כאילו ס'איז נקנה פאר די חרש שוטה וקטן פאר די עני, נאר זיי האבן מתקן געווען א תקנה גיי זיי עס נישט מוציא פון זיי. ממילא דער וואס האט מוציא געווען איז נישט עובר געווען אויף גזל, און ממילא קען מען עס נישט גיין מוציא זיין בדיינים. אבער לויט רבי יוסי אז ס'איז מוציא בדיינים, איז וואס איז דער פשטות אז די חכמים האבן מתקן געווען אז ס'ווערט ווערט מען באטראכט עס ווי ס'באלאנגט צו די חרש שוטה וקטן אדער צו די עני המנקר, און ממילא וועגן דעם איז עס יוצא בדיינים. איז ממילא פרעגן די אחרונים אויף וויפיל זיי האבן מתקן געווען אז ס'ווערט באטראכט ווי די חרש שוטה וקטן און ווי די עני'ס, איז ווי זעסטו אז ס'איז יוצא בדיינים, איז פארוואס באמת דער וואס גזל'ט עס פון זיי נישט עובר אויף גזל דאורייתא? יעצט למעשה מען קען פרעגן די קשיא מכמה בחינות. איינס קען מען פרעגן די קשיא, רוב אחרונים נעמען למעשה אן לגבי א שמועס וואס מ'האט געשמועסט אסאך מאל, און מ'וועט נישט איבערגיין יעצט, איך זאג נאר מ'קען פרעגן די קשיא אין כמה בחינות. מ'קען פרעגן די קשיא מצד וואס רוב אחרונים נעמען אן אז קנין דרבנן מהני לדאורייתא, קנין דרבנן מהני לדאורייתא, און ווער ס'האט געמאכט א קנין מדרבנן איז דער וואס גזל'ט היינט פון אים, דא געוויסע קנינים זענען נאר קנינים מדרבנן, איז פסול לעדות מן התורה. און מען קען פרעגן די קשיא וויאזוי א חלק פון די אחרונים פרעגן די קשיא אז ס'איז דא א מושג פון הפקר בית דין הפקר און בפשטות האבן מיר שוין געלערנט די סוגיא פון הפקר בית דין הפקר דארט האט מען מאריך געווען על מקומם אז הפקר בית דין הפקר איז נישט נאר אז בית דין קען מפקיר זיין נאר בית דין קען אויך אריינלייגן איינעם ברשות בית דין קען זאגן אז פאר וועמען די זאך איז בעצם נישט זיינס זאל יא ווערן נחשב ווי זיינס דהיינו נישט נאר זיי קענען מוציא זיין מידי בעלים זיי קענען אויך מזכה זיין פאר א צווייטן איז אויב אזוי סיי מ'וועט זאגן מדין קנין דרבנן אדער מדין הפקר בית דין הפקר אויב מ'האט למעשה מתקן געווען לויט רבי יוסי אז ס'ווערט באטראכט ווי די חרש שוטה וקטן ווי די עני, וואלט דאך געדארפט זיין גזל מן התורה אויף פאר דעם וואס גזל'ט עס אוועק, איז ווי קען זיין אז רש"י זאגט אז ס'ווערט נישט נפסל לעדות און מ'איז נישט עובר אויף די לאו פון לא תגזול מן התורה? זאגן די אחרונים, די אחרונים דא אויפן פלאץ וואס איך האב געזען האבן די הערות פון רבי אלישיב און אזוי אויך די חידושים פון רבי דוד פוברסקי אין די שיעורים, זאגט רבי דוד, זאגט רבי אלישיב אז די פשט איז, דא זעט מען אז די הגדרה אין די סוגיא איז אביסל אנדערש, די הגדרה אין די סוגיא איז אזוי, אז סיי לויט די רבנן און סיי לויט רבי יוסי האט מען נישט מתקן, האבן די חכמים נישט מתקן געווען אז מען האט נישט באטראכט ווי ס'באלאנגט צו די חרש שוטה וקטן, מען האט עס נישט מקנה געווען, און לויט דעם פארשטייט מען זייער גוט די רבנן וואס זיי האלטן אז אויב איינער נעמט עס טאקע אוועק איז מען נישט מוציא, ווייל ער האלט נישט יענעמ'ס חפץ, מ'האט סך הכל געמאכט א תקנה נעם עס נישט אוועק, אבער האסט אוועקגענומען, קען איך נישט גיין מוציא זיין, איך קען נישט קומען מיט א תביעה אז דו האלטסט יענעמ'ס חפץ. מה שאין כן רבי יוסי האט מחמיר געווען איז ווייל ער לערנט פשט נישט ווייל מ'האט עס באטראכט כאילו אז ס'איז זייערס נאר וואס דען ער האלט אז ווייל מ'האט מתקן געווען אז מ'זאל עס נישט אוועקנעמען פון זיי איז אפילו ס'ווערט נישט באטראכט אז ס'באלאנגט צו זיי אבער כדי אז צו קענען אנהאלטן און כדי ס'זאל זיין האבן א משמעות די תקנה אז מ'לאזט נישט גיין אוועקנעמען האט מען מחמיר געווען און געזאגט אז אויב דו נעמסט עס אוועק וועל איך עס מוציא זיין בדיינא און דאס איז די מחלוקת פון רבי יוסי און די רבנן דהיינו לויט ביידע ווערט עס נישט גערעכנט ווי די חרש שוטה וקטן אפילו נאך די תקנה אז מ'זאל נישט גיין נעמען פון זיי, אז מ'האט נאר געמאכט א תקנה אז מ'זאל נישט נעמען פון זיי, אבער מ'האט נישט געמאכט אז מ'באטראכט אז עס באלאנגט טאקע פאר זיי, אז ממילא האלטן די רבנן וועגן דעם טאקע אז ס'איז אינו יוצא בדיינא, פארוואס? ווייל למעשה האסטו נישט עובר געווען אויף גזל, האסט עובר געווען אויף איסור דרבנן, האסט גענומען, אבער מהיכי תיתי אויב דו נעמסט דארפסטו צוריק געבן בדיינא. רבי יוסי האלט אז ווייל די חכמים האבן מתקן געווען מ'זאל נישט נעמען פון זיי, איז כדי אז מ'זאל קענען זאגט מאכן זיכער אז די תקנה ווערט אויסגעפירט, האט מען עס געמאכט באופן כזה אויב דו'סט יא נעמען פון זיי וועט עס זיין יוצא בדיינא. מילא מצד אחד האב איך נישט עובר געווען אויף גזל דאורייתא, פארוואס? ווייל איך האב נישט גענומען עפעס פון איינעם וואס באלאנגט וואס איז נישט זיינס, ווייל ס'באלאנגט נישט צו זיי, ס'איז באמת נישט די חרש שוטה וקטן, ס'איז נישט די עני, אבער מצד שני אויב איינער גייט און נעמט אוועק פון די חרש שוטה וקטן, לויט רבי יוסי א חלק פון די תקנה מפני דרכי שלום האט מען אויך מתקן געווען אז די דיינים וועלן עס מוציא זיין, ממילא איז מיושב וואס רש"י זאגט, מצד אחד טאקע איז עס יוצא בדיינים, אבער מצד שני איז נישטא קיין גזל דאורייתא, און ווייל און ס'ווערט אויך נישט גע'פסל'ט לעדות מן התורה. לויט דעם מהלך, יא, די מהלך איז דאך א מורא'דיגע מהלך, מהלך איז דאך אז די פשט אפילו לויט רבי יוסי איז נישט פשט אז מ'האט עס מחשיב געווען ווי זייערס און מיט דעם איז יוצא בדיינים, נאר אפילו לויט רבי יוסי איז ווייטער איז דא סתם א תקנה נישט אוועקנעמען פון זיי, נאר ער האלט כדי ס'זאל ווערן אינפארסירט די תקנה פון נישט אוועקנעמען מוז עס גיין אויף אזוי ווייט אויכעט, אזוי האט מען עס מחזק געווען אז אויב מ'נעמט עס יא אוועק וועט מען עס אוועקנעמען פון דיר, אבער באמת מ'האט נישט אפילו געמאכט מדרבנן אז ס'ווערט באטראכט ווי זיי, חז"ל קענען עס ווען מאכן, קנין דרבנן מהני לדאורייתא, הפקר בית דין הפקר. אבער נישט דאס וואס זיי האבן געמאכט, זיי האבן עס קיינמאל נישט אוועקגעגעבן, און זיי האבן קיינמאל נישט אוועקגעגעבן פאר זיי, די חרש שוטה וקטן האט נישט קיין קנין, חז"ל האבן נישט אוועקגעגעבן די קנין פאר זיי, פאר די עני המנקר מ'האט נישט געמאכט קיין קנין, מ'האט עס נישט אוועקגעגעבן, נאר מיט דעם האט מען געמאכט א תקנה אז מ'זאל נישט אוועקנעמען פון זיי מפני דרכי שלום, און רבי יוסי האלט אז דרכי שלום איז מחייב אז כדי עס זאל זיין אן אכיפה, אז מ'זאל כדי עס זאל זיין אז אז באמת זאל מען אינפארסן די נקודה פון די דרכי שלום, פעלט אויס אז אפילו אויב זיי נעמען עס אוועק וועט מען עס אוועקנעמען פון זיי. אבער אוודאי ווערט עס נישט באטראכט אפילו מדרבנן ווי זייערס, ממילא וועגן דעם זאגט רש"י אז ס'ווערט נישט נפסל לעדות מן התורה, ווייל דא איז נישטא קיין גזל, נישטא קיין גזל אפילו לויט רבי יוסי אויך. לויט דעם מהלך קען מען מיישב זיין א קשיא פון תוס' אין שבועות דף מ"א עמוד א', און אזוי טאקע אזוי טאקע זענען מיישב מיט די יסוד ר' דוד פוברסקי דא אין די סוגיא, און ר' משה פיינשטיין אין דברות משה מסכת שבועות. דארט אין די סוגיא איז די גמרא דן א יסודות'דיגע זאך, אז וואס די חילוק צווישן שבועה דאורייתא'ס און שבועה דרבנן. כידוע אז ס'איז דא שבועות וואס זענען שבועות דאורייתא, ווי למשל מודה במקצת, עד אחד, שבועת השומרים, יא, אבער ס'איז דא געוויסע מין שבועות. וואס ס'איז נישט דאורייתא, וואס די חכמים האבן מוסיף געווען, און אויך האט זיי מוסיף געווען א לאנגע פיריעד פון תקופות, שבועת הנוטל איז מער א פריערדיגע שבועה, נאכדעם דא שפעטער איז דא א שפעטערדיגע תקנה שבועת היסת, ר' נחמן, אז א כופר הכל דארף אויך שווערן, און די גמרא, פארשטייט זיך פארוואס די סיבה וואס איז שפעטער און פריער איז ווייל חכמים זענען מתקן זאכן בהתאם צו די זמן, ס'איז נישט פשט אז זיי זענען דיטעטשט פון די זמן, לויט די זמן, לויט דעם דארף איך דאך מאכן הלכה, הלכה מיינט אז הליכה, ווי די של"ה הקדוש זאגט, על כל פנים איז די גמרא דן וואס די חילוק און וואס איז למעשה די חילוק צו ביסט מחויב א שבועה דאורייתא א שבועה דרבנן, צו להלכה איז דא עפעס א דיפרענס, למעשה היינט ביסטו מחויב א שבועה, ס'איז דא עפעס א חילוק. די גמרא איז דן כמה אפשריות'ן, כמה אפשריות'ן חילוקים, וואס איז שוין אפאר מאל עטליכע מאל דערמאנט, כמה אפשריות'ן, נקיטת חפץ קען זיין, נישט נקיטת חפץ, על כל פנים די גמרא דן כמה אפשריות'ן פון חילוקים וואס קענען זיין. אין א געוויסע שלב זאגט די גמרא אז די נפקא מינה איז לגבי נחתינהו לנכסיה, דהיינו, אויב א מענטש איז מחויב א שבועה דאורייתא און ער שווערט נישט איז די הלכה אז אויב מען שווערט נישט דארף מען באצאלן. מה שאין כן זאגט די גמרא אויב מ'איז חייב נאר א שבועה דרבנן און מען שווערט נישט, זאגט די גמרא לא ירדין לנכסיו, ער דארף נישט באצאלן, אמת איז די זאך אפילו די גמרא נוצט עס נאר אין א הוה אמינא ווייל די גמרא בלייבט נישט מיט דעם לגבי א געוויס וואס די גמרא זוכט דארט, אבער די הוה אמינא איז אויך א מסקנא, אזוי איז די הלכה למעשה. אין רמב"ם אין שולחן ערוך אין חושן משפט סימן פ"ז אז שולחן ערוך חושן משפט סימן פ"ז אז שבועות דאורייתא'ס אויב מען שווערט נישט איז נחתינהו לנכסיה איז אויב מען שווערט נישט, אבער שבועה דרבנן אויב מען שווערט נישט איז קען זיין מ'וועט אים לייגן אין חרם אבער נישט נחתינהו לנכסיה, מען קען נישט נוצן די סענקשען פון נחתינהו לנכסיה, מען קען נישט גיין נעמען פון זיין געלט. איז דארט אין די גמרא אין די שקלא וטריא אין די גמרא זאגט דאך די גמרא הא תינח אז דאס איז גאנץ גוט לויט די רבנן, אבער לויט רבי יוסי פון אונזער סוגיא וואלט געדארפט זיין אז א דרבנן דאורייתא איז די זעלבע זאך און ביי ביידע וואלט געדארפט זיין די דין אז נחתינהו לנכסיה, דהיינו די גמרא דארטן ברענגט אריין אונזער רבנן רבי יוסי פון אונזער סוגיא, און די גמרא וויל, זיי אונזער רבנן רבי יוסי האבן געהאט אין סוגיא א מציאה אדער אדער עני המנקף וואס רבי יוסי האלט ס'איז גזל גמור מדבריהם און די חכמים האלטן אז ס'איז נאר גזל מפני דרכי שלום. איז וואס וויל די גמרא דארטן? די גמרא וויל מדמה זיין לאמיר האלטן קאפ אז פונקט פונקט ווי די גמרא וויל מדמה זיין די גמרא וויל מדמה זיין אזוי אז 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 פונקט ווי לויט נאר לויט די רבנן איז דא א חילוק צווישן גזל מדבריהם צו גזל דאורייתא אז ביי דאורייתא'דיגע גזל איז יוצא בדיינים ביי גזל אבער ביי די גזל דבריהם איז אינו יוצא מדרבנן. אינו יוצא בדיינים, איז קען מען אויך פארשטיין לגבי שבועות, כ'מיין מ'גייט דא עפעס זייער א ווייטע צושטעל, לגבי שבועות קען מען אויך פארשטיין א חילוק פון איינער וואס איז מחויב שבועה, אז דא א חילוק פון איינער וואס איז מחויב א שבועה דאורייתא איז דעמאלטס איז נחתינהו לנכסיה, און אויב ס'איז איינער נאר חייב א שבועה דרבנן איז דעמאלטס לא נחתינהו לנכסיה. אבער לויט רבי יוסי וואס אפילו ווען איינער גזל'ט מפני דרכי שלום איז נחתינהו לנכסיה, דהיינו אז ס'איז יוצא בדיינים, איז אויב אזוי ביי א שבועה דרבנן דארף אויך זיין די דין נחתינהו לנכסיה. נאכאמאל איבערזאגן שטייט אין די גמרא, די גמרא דארט דן וואס די חילוק פון שבועה דאורייתא און שבועה דרבנן, די גמרא אין די הוה אמינא וויל מסביר זיין די נפקא מינה איז א זאך וואס איז טאקע אמת להלכה אז ביי א שבועה דאורייתא אויב מען שווערט נישט איז דעמאלטס נחתינהו לנכסיה, מה שאין כן שבועה דרבנן אויב מען שווערט נישט איז קען מען לייגן אין חרם אבער מען קען נישט גיין נעמען די סאנקציע פון גיין נעמען פון אים געלט אפילו וויבאלד בעצם התורה דארף ער נישט שווערן, איז און אויף דעם זאגט די גמרא אין די שקלא וטריא אז די חילוק קענסטו נאר מאכן לויט די רבנן פון אונזער סוגיא נישט לויט רבי יוסי, איז וואס די צושטעל אונזער משנה אונזער סוגיא רעדט מען נישט פון שבועה אונז רעדט מען פון גזילה, אבער אויבן אויף די דמיון פון די גמרא איז אז. אז נאר לויט די רבנן אז אונז זעהן מיר א חילוק פון גזל מדרבנן צו גזל דאורייתא, א גזל דאורייתא איז יוצא בדיינים אבער גזל מדבריהם מפני דרכי שלום איז נישט יוצא בדיינים, און דעמאלטס קען מען פארשטיין אז ביי שבועות אויך איז דא א חילוק פון א שבועה דאורייתא א שבועה דרבנן, א שבועה דאורייתא איז נחתינהו לנכסיה, שבועה דרבנן איז לא נחתינהו לנכסיה, אבער לויט רבי יוסי איז אפילו ביי גזל מפני דרכי שלום איז נחתינהו לנכסיה, ס'איז יוצא בדיינים, איז אזוי אויך ביי שבועה דרבנן וואלט אויך געדארפט זיין נחתינהו לנכסיה, איז באמת די תליה פון די גמרא צווישן די דין גזילה מפני דרכי שלום צו די דיני שבועה איז וואס וואס צווישן שבועה דאורייתא און שבועה דרבנן אז די גמרא שטעלט עס עפעס צו לענין גזל אז אויב לויט די רבנן ביי גזל מפני דרכי שלום איז לא נחתינהו לנכסיה אזוי אויך ביי שבועה דרבנן לא נחתינהו לנכסיה נאר לויט רבי יוסי ביי גזל דרבנן איז נחתינהו לנכסיה אויב אזוי ביי שבועה דרבנן זאל אויך זיין נחתינהו לנכסיה אויב ער שווערט נישט איז אסאך מ'קען אסאך קלערן אסאך פרעגן בכלל אויף די דמיון בכלל. אבער דאס וועט מיר יעצט נישט אריינגיין, אבער תוס' פרעגט א מורא'דיגע קשיא, תוס' פרעגט, לויט ווי די מפרשים זענען מסביר דארט תוס', פרעגט תוס' א מורא'דיגע קשיא, לכאורה די גאנצע מחלוקת רבי יוסי די רבנן איז דווקא ביי גזל מפני דרכי שלום, דעמאלטס איז דא א נידון צו ס'איז יוצא בדיינין נישט יוצא בדיינין, רבי יוחנן רבי יוסי האלט ס'איז יוצא בדיינין, די רבנן האלטן ס'איז נישט יוצא בדיינין, אבער וואס וועט זיין מיט גזל גמור? לאמיר זאגן גזל גמור מדבריהם, נישט גזל מפני דרכי שלום, ס'איז דא אסאך פעלער וואס איז גזל גמור מדבריהם, ס'האט גארנישט מיט דרכי שלום איינגעלייגט, למשל ביי אסמכתאות למשל איז דארטן איז גזל גמור מדרבנן, כמובן ס'איז דא גענוג פעלער אין ש"ס וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט דרכי שלום, גזל גמור של דבריהם. זאגט תוס' אזעלכע פעלער וואס איז דרכי שלום, דעמאלטס האלטן די רבנן אז ס'איז לא יוצא בדיינים, ווייל ס'איז נישט עכט קיין שטארקע גזל, אבער סתם גזל מדבריהם גמור אזוי ווי ביי אסמכתא למשל, זאגט תוספות אז אוודאי אפילו דרבנן איז יוצא בדיינים. די תוספות זאגט א מורא'דיגע זאך, תוספות זאגט אז אפילו די רבנן האלטן ביי אונז אין די סוגיא אז גזל מפני דרכי שלום איז אינו יוצא בדיינים, איז דווקא נישט יעדע גזל דרבנן, גזל דרבנן גמור וואס האט נישט מיט דרכי שלום, אזעלכע זאכן למשל ביי אסמכתאות, אזעלכע זאכן איז אוודאי זיין יוצא בדיינים אפילו די חכמים אויך, נאר גזל מפני דרכי שלום, אזא מין זאך איז א שוואכע מין גזל, די גאנצע זאך איז מפני דרכי שלום, דעמאלטס האלטן די חכמים אינו יוצא בדיינים. ממילא זאגט תוס' אויב אזוי אויב די גאנצע ווערטער פון חכמים נאר געזאגט געווארן ביי גזל מפני דרכי שלום, אבער בעיקרון זענען זיי אויך מסכים אז אפילו ס'איז נאר גזל מדרבנן איז יוצא בדיינים, מיט דעם זענען זיי מסכים צו רבי יוסי, איז נישט מובן די סוגיא אין שביעית מ"א, ווייל סיי לויט די רבנן סיי לויט רבי יוסי איז נישטא קיין חילוק פון גזל דאורייתא גזל דרבנן, ס'איז דא א גזל מסוים וואס איז מפני דרכי שלום וואס דארט האלטן חכמים אז ס'אינו יוצא, אבער אבער אויב דו זאגסט אז וואס אז. אז אז דאס א שביעית דאורייתא שביעית דרבנן דארף זיין ביידע נחתינהו לנכסי לויט רבי יוסי בדומה צו גזל מדרבנן דארף עס זיין אמת לויט די חכמים אויך ווייל לויט די חכמים איז אויך גזל דרבנן יוצא בדיינים פונקט דער גזל מפני דרכי שלום איז א מין גזל גרוע וואס דעמאלטס איז טאקע נישט יוצא בדיינים איז אויב אזוי איז איז וואס זאגט די גמרא אז לויט רבי יוסי וואלט געדארפט זיין אז נישטא קיין חילוק פון שביעית דאורייתא שביעית דרבנן ווייל אזוי ווי ער האלט ביי גזל מדרבנן יוצא בדיינים אזוי אויך ביי שביעית דרבנן מה שאין כן לויט די חכמים נישט. לויט די חכמים איז אויך גזל מדרבנן יוצא בדיינים, ממילא דארף אויך זיין א דין אז שביעית מדרבנן זיין יוצא בדיינים, נאר ביי גזל מפני דרכי שלום דארטן האלטן די חכמים אז א שוואכערע סוג וואס דעמאלטס איז אינו יוצא בדיינים, אזוי איז תוס' קשיא און תוס' בלייבט צריך עיון אויף די גמרא. אבער לויט די מהלך וואס האבן פריער געשמועסט איז איז ר' דוד פאווארסקי מיט ר' משה פיינשטיין זענען ביידע מיישב די קשיא פון תוס' באופן נפלא, זאגן זיי וואס איז טאקע די חילוק פון גזל מפני דרכי שלום וואס די חכמים האלטן אז ס'איז אינו יוצא בדיינים, צו גזל גמור מדרבנן, געהעריגע גזל ס'איז יא יוצא בדיינים, די תשובה איז זייער פשוט, גזל מדבריהם, געהעריגע גזל האבן חכמים מתקן געווען אז ס'ווערט באטראכט אינגאנצן פון די נגזל'ס, איז וויפיל ס'איז באמת די נגזל'ס, איז אויב ער גזל'ט עס, הגם מדין תורה וואלט נישט געדארפט זיין אז ס'הייסט אין די נגזל'ס, אבער למעשה מדרבנן חכמים באטראכטן עס די נגזל'ס, איז אוודאי דו האלטסט יעצט יענעמ'ס חפץ אוודאי יוצא בדיינים. נאר ביי גזל מפני דרכי שלום וואס דארט האט מען געזען די הגדרה איז אנדערש, מען האט נישט מתקן געווען אז ס'ווערט באטראכט די נגזל'ס, מען האט נישט מתקן געווען אז די מציאה געהערט צו די חרש שוטה וקטן אדער ס'געהערט צו די עני המנקף, מען האט מתקן געווען מען טאר נישט נעמען עס פון אים, אפילו רבי יוסי האלט נישט אז די תקנה איז אז מען באטראכט עס ווי די חרש שוטה וקטן, נאר ער האלט מען האט מתקן געווען אז מען זאל נישט גיין אוועקנעמען און כדי צו אינפארסן די נישט גיין אוועקנעמען האט מען געזאגט אז מען גייט עס אפילו אוועקנעמען פון דיך און דו נעמסט עס אוועק. דארטן האלטן די חכמים אז וויפיל בעצם ס'ווערט נישט באטראכט ווי זיינס, און ממילא דעמאלטס דארף ער נישט גיין צוריק געבן, דעמאלטס איז נישט יוצא בדיינים. רבי יוסי דינגט זיך, ער האלט ס'איז יא יוצא בדיינים. יעצט למעשה וואס איז די עומק פון די מחלוקת רבנן און רבי יוסי? זיי קריגן זיך ארום בסברה צו נאכדעם די חכמים האבן מתקן געווען מ'זאל נישט גנב'נען פון די חרש שוטה וקטן די מציאה, צו מ'האט געמאכט נאך א חיזוק פאר די תקנה און מ'האט אוועקגעשטעלט מער תוקף אז אויב דו גייסט עס טון וועט זיין יוצא בדיינים. רבי יוסי זאגט אז וואס? אז ניין, אז מען איז נישט מתקן סתם תקנות, נאר וואדען, מען דארף געבן א תוקף צו די תקנה, מען דארף געבן א תוקף צו די תקנה אז זיין יוצא בדיינים. די חכמים זאגן ניין, ס'איז גענוג מען איז מתקן א תקנה זאל נישט גיין אוועקנעמען, אבער איינער וועט עס גנב'נען, וועט מען נישט מתקן זיין אז ס'איז יוצא בדיינים, ווייל למעשה האב איך נישט עובר געווען אויף גזל אפילו גזל מדבריהם, ווייל מ'האט עס קיינמאל נישט געמאכט ווי זייערס, ממילא אויב אזוי איז זייער געשמאק די גמרא אין שביעית, און די דמיון צו שביעית איז ממש באופן נפלא מאוד, פארוואס? ווייל ביי דיני שביעית פארשטייט די גמרא אזוי, ביי שביעית דאורייתא די דין איז נחתינהו לנכסיה, וואס טייטש איז, וואס טאקע די גדר איז, באמת אחרונים קלערן טאקע וואס די גדר ביי יעדע שביעה, פארוואס ביי יעדע שביעה ווען איך וויל נישט שווערן דארף איך באצאלן, צי די נקודה איז אז בעיקרון דארף איך בעצם באצאלן, נאר די תורה זאגט אז דו קענסט דיך פטר'ן מיט די שביעה, אדער די אנדערע מהלך גייט אייביג אז די דין איז או השבע או תשלם. בכל אופן וויאזוי מ'זאל עס נאר מגדיר זיין, איז די דין דארף זיין ביי שביעה דאורייתא אויב ער וויל נישט שווערן דארף ער באצאלן, אבער ביי שביעה דרבנן לאמיר טראכטן, די חכמים האבן געהאלטן דארף נישט זיין אזוי, פארוואס? ווייל מעיקר הדין איז זיך פטור משביעה. ס'איז א תקנה מיוחדת האט געמאכט א שבועה דרבנן. איז אוודאי דארף נישט זיין אז אויב דו שווערסט נישט דארף מען באצאלן. נאר די שאלה איז נאר יעצט וויפיל מ'האט געמאכט א תקנה דרבנן שבועה, ווי ווייט זאל מען געבן תוקף פאר די תקנה? זאל מען זאגן אז וואס אז אויב וועסט נישט מאכן אז אויב דו וועסט נישט שווערן וועסטו נישט דארפן באצאלן מילא נישט זיין קיין תוקף צו די תקנה מילא זאל מען גיין מער מחזק זיין די תקנה. די שאלה איז צו מען זאל יעצט גיין מחזק זיין די תוקף צו די תקנה אויב מען וויל נישט שווערן, אויף דעם זאגט די גמרא עס איז ממש תלוי מחלוקת רבי יוסי און די רבנן, רבי יוסי האלט אז וואס מען איז אייביג מחזק די תקנות, פונקט ווי גזל מפני דרכי שלום, הגם ס'איז נישט ממש גזל ווייל ס'ווערט נישט גערעכנט ווי די חרש שוטה וקטן, אבער בכל אופן איז יוצא לדיינים פארוואס? ווייל די חכמים געבן א חיזוק און א תוקף צו זייער תקנה, און ממילא אויב אזוי הוא הדין שבועות דרבנן, הגם מעיקר הדין דארף מען נישט באצאלן אויב מען שווערט נישט, אבער צו געבן א תוקף צו די תקנה פון די שבועה אז אויב מען וועט נישט שווערן וועט מען דארפן באצאלן, דאס טוען חזל אייביג, לויט די רבנן וואס האבן געזען פריער ביי גזל מפני דרכי שלום, הגם חכמים זענען מתקן א תקנה זאלסט נישט גיין אוועקנעמען, לייגן זיי אבער נישט צו די עקסטערע תוקף אז אויב דו וועסט עס אוועקנעמען וועסט דארפן צוריקגעבן, נאר זיי זאגן געב נעם עס נישט אוועק, אבער אויב ער נעמט עס אוועק, טו בעד, קען מען גארנישט טון, מען וועט נישט מוציא זיין מיט דיינים. פארשטייט מען זייער גוט אז וואס אז ביי שבועה דרבנן זאגט מען אים צו שווערן און אויב ער שווערט נישט וועט נישט זיין יוצא מיט דיינים וועט נישט זיין נחתינהו לנכסיה. וואס האבן אונז געפרעגט פריער אז לויט די חכמים ביי גזל מדרבנן געהעריגע גזל איז מען מוציא מיט דיינים? ס'האט נישט קיין שום שייכות ווייל די ווייל די ווייל דארטן די פשט איז אז די תקנה איז ס'ווערט טאקע נחשב די נגזל'ס איז אוודאי איז יוצא מיט דיינים אבער ביי שבועה האבן זיך נישט מתקן געווען אז די געלט איז שייך צו די תובע ס'איז קלאר נישט אזוי אונז ווייסן נישט בכלל צו עס איז חייב צו נישט חייב מ'האט סך הכל מתקן א תקנה פון שבועה. די תקנה איז אוודאי נישט נחשב אז די געלט באלאנגט צו דעם תובע, איז נאר אויב אזוי וואס געשעט אויב ער וויל נישט שווערן, איז עס ממש געהעריג די זעלבע שאלה פון דרכי שלום, צו די חכמים געבן א תוקף מיוחד צו די תקנה אויב ער שווערט נישט אז ס'איז יוצא מיט דיינים צו נישט, איז ממילא לויט דעם איז באמת די ממש תלוי ממש די מחלוקת פון די חכמים רבי יוסי ווען זענען סוגיא און די גמרא איז די תליה פארשטייט מען זייער גוט באופן נפלא און דאס איז פשט פון די אחרונים וואס ר' משה און ר'. און רב דוד אבאסקי זאגן דא אין סוגיא, נאר וואס דען, בעצם אין די זאך וואס איך האב פריער איבערגעזאגט פון תוס' אז תוס' האלט אז די גאנצע דין פון אינו יוצא בדיינים לויט די חכמים איז נאר ביי גזל מפני דרכי שלום, אבער ביי געהעריגע גזל מדרבנן זענען די חכמים מודה אז ס'איז יוצא בדיינים, און אונז האבן מסביר געווען די סברה ווייל גזל דבריהם, געהעריגע גזל, האלט תוס' אז האט מען מתקן געווען מדרבנן אז ס'באלאנגט צו די נגזל. ווייל אוודאי איז יוצא בדיינים, נאר גזל מפני דרכי שלום, לויט די רבנן האט מען נישט מתקן געווען ס'ווערט באטראכט די נגזל, נאר מ'האט מתקן געווען דו זאלסט נישט גזל'ן, און די חכמים האלטן אז מ'האט נישט געגעבן מער אכיפה צו די חוק אז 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 טאמער מ'וועט עס יא טוהן וועט מען עס מוציא זיין, און באמת דארף מען וויסן אז ס'איז נישט אזא פשוט'ע זאך, ס'איז בעצם א גרויסע מחלוקת וואס איז שוין דא אין די ראשונים, די מבי"ט אין חלק ב' סימן קכ"ב איז מסתפק מיט דעם, וואס די הלכה ביי גזל דבריהם, געהעריגע גזל דבריהם. וואס האט נישט צוטון מיט דרכי שלום, צו ביי דעם האלטן די חכמים אויך אז אינו יוצא בדיינים, די אמת די מרדכי אין סנהדרין סימן תשכ"ב און די רשב"א אין תשובות אין חלק ז' תשמ"ה האלטן ווי תוס' אז א געהעריגע גזל מדרבנן איז אוודאי יוצא בדיינים אפילו לויט די חכמים אויך, אבער אין תשובות רדב"ז חלק א' תקי"ז ער איז מסתפק אין דעם, און למעשה נאך א לאנגע אריכות איז ער מכריע אז אפילו געהעריגע גזל גמור מדבריהם איז נישט יוצא בדיינים. נישט נאר גזל מפני דרכי שלום, נאר אפילו געהעריגע גזל גמור מדרבנן איז אינו יוצא בדיינים לויט די שיטת הרדב"ז איז אינו יוצא בדיינים, און כנראה דארף מען זאגן אז לויט דעם מהלך האלטן זיי אפילו יעדע גזל מדרבנן האבן זיי נישט געמאכט א תקנה אז ס'ווערט יענעמ'ס נאר ס'איז כאילו א תקנה זאל נישט אוועקנעמען פון יענעם אבער נישט ס'ווערט נחשב כשלו, ממילא האלטן זיי וואס דאס איז די זעלבע זאך וואס אונז האבן געזאגט ביי יעדע דרכי שלום האלטן זיי ביי יעדע גזל מדרבנן און ממילא איז אינו יוצא בדיינים. אזוי איז אויך מדויק אין רמב"ם אין פרק ג' הלכות גזילה הלכה ט"ז, וואס זאגט א כלל, ער מאכט נישט קיין חילוקים, ער זאגט א כלל, גזל מדרבנן איז אינו יוצא בדיינים, און אזוי פסק'נט דער שולחן ערוך חושן משפט, סימן ש"ז, סעיף ז, אז גזל מדרבנן איז אינו יוצא בדיינים, נישט נאר גזל מפני דרכי שלום, ממילא אזוי בכלל נישט פשוט די הנחה וואס תוס' האט געמאכט אז לויט די חכמים אז גזל דרבנן איז יוצא בדיינים, איז בכלל נישט שווער די קשיא פון תוס' מעיקרא, די אמת איז אז תורת חיים דארט אין שבועות ענטפערט אזוי די קשיא פון תוס', ער וויל פארענטפערן אזוי. אז תוס' הנחה איז נישט ריכטיג, און ער וויל זאגן אז לויט אז אז לויט די חכמים איז נישט יוצא בדיינים אפילו געהעריגע גזל ממילא הייבט זיך שוין די קשיא פון תוס', און ר' משה פיינשטיין דארטן ברענגט אראפ אין שבועות די תורת חיים, און ער זאגט אז ס'קען נישט זיין ווי די תורת חיים, ער זאגט ס'איז זיכער אז אז גזל גמור מדרבנן, א גזל גמור מדבריהם איז אפילו לויט די חכמים איז אינו יוצא בדיינים, אבער די אמת איז, לויט וואס מ'האט יעצט געזען איז באמת א גרויסע מחלוקת ראשונים, און ממילא די דברי התורת חיים איז קען זיין יא ריכטיג צו פארענטפערן די קשיא ווייל באמת האט מען געשמועסט אז די שיטת הרמב"ם און די רדב"ז איז קלאר אזוי אז אפילו גזל וואס איז נישט על דרכי שלום, געהעריגע גזל מדרבנן איז אינו יוצא בדיינים. די משנה האט די משנה די גמרא האט געזאגט אז וואס אז א עני המנקף בראש הזית איז וואס ס'פאלט אראפ פון אונטער דעם וואס איז מנקף און קלאפט מיט א שטעקן טאר מען נישט נעמען מפני דרכי שלום. שטאנען אבער די ברייתא טאמער אבער האט מלקט געווען ונתן ביד, טאמער האט מלקט געווען ונתן ביד, נישט נישט מיט א שטעקן, איז דעמאלטס איז עס גזל גמור, דהיינו פארוואס? ווייל אויב האט ער שוין אנגעהאלטן די הענט איז ער קונה מדאורייתא, וואס דעמאלטס איז גזל גמור. פרעגט תוספות, איך פארשטיי נישט, וואס די חידוש? אוודאי אויב ער האט קונה געווען איז עס גזל גמור, וואס די קוועשן, וואס די חידוש? זאגט תוספות, ונראה דאיצטריך לאשמועינן בתולשן בידו, מען רעדט נישט סתם ער האט אנגענומען זיין הענט צו קונה זיין, מען רעדט אז ער זיצט ער שטייט אויפן בוים ער קלאפט אראפ און ס'דא זאכן וואס ער קען נישט אראפ קלאפן מיט די הענט מיט די שטעקן, נעמט אים זיין הענט און געבט א רייס אראפ ס'איז געווארן געטענגלט, איז תולשן בידו ומפילן, ער נעמט עס נישט אין זיין הענט מיט א זאך אז ער נעמט עס יעצט צו האלטן צו קונה זיין, ער נעמט עס אין זיין הענט כדי עס אפצורייסן פון די בוים און ער נאכדעם ווארפט עס אראפ אויפן פלאר, איז אף משלא נתעכבו בידו, עס איז נישט געבליבן אין זיין הענט, ולא אחז בהם אלא להפילם, ער האט עס נאר אנגעכאפט כדי עס מפיל צו זיין, דהיינו תוס' זאגט אזא מין פאל ס'איז נישט ממש אין זינען געהאט צו קונה זיין זיין הענט, ער איז נאר תולש געווען כדי אראפצואווארפן אויפן פלאר, ווי די אחרונים זענען מסביר די כוונה פון תוס' אז בפשטות מיינט עס צו זאגן אז ער האט בכלל נישט אין זינען געהאט צו קונה זיין, ער האט עס נאר תולש געווען און אראפגעווארפן, וואלט געווען א הוה אמינא אז וואס אז ער זאל עס נישט קונה זיין, און ממילא קא משמע לן אז ער איז יא קונה, דאס איז די חידוש, דארף מען דאך פארשטיין וואס טאקע די פשט, פארוואס טאקע איז ער באמת איז ער קונה. און בפשטות זעט אויס אין תוס' אז הגם מ'האט נישט אין זינען געהאט צו קונה זיין אבער וויבאלד ס'האט זיך געפונען אין זיינע הענט איז ידו של אדם איז קונה אפילו שלא מדעתו, פונקט ווי אונז געפינען מיר ביי קנין חצר ווייסט מען דאך אז חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו אפילו ווען געפינט זיך נישט דארט אפילו ווען האט נישט געזען די חפץ, אבער אויב ס'איז א חצר המשתמרת איז די דין אז ס'איז קונה אפילו שלא מדעתו, אזוי אויך קנין יד איז קונה פאר א מענטש שלא מדעתו. אזוי איז די פשוט'ע ביאור אין תוס', און דאס ברענגט אונז טאקע אריין צו זייער א ברייטע סוגיא אין די נושא פון קנין יד שלא מדעתו, און מ'וועט שוין זען יעצט אז בכלל נישט אזא פשוט'ע זאך, און ס'איז א יסודות'דיגע זאך צו וויסן, איך האב שוין געזאגט אז אז די נשים האט א מעלה, חוץ דעם איז עוסק אין סדר נשים, אבער אונז באקומען ווערן צוגעוואוינט צו מושגים פון סדר נזיקין וואס איז חושן משפט, ענינים וואס האבן שייכות צו חושן משפט, ברענגט עס אריין מער. צו זיין מער באהאווענט מיט מענטשן אריינקומען סדר נזיקין איז על כל פנים איז די גמרא אין בבא בתרא דף נ"ד עמוד א' שטייט אין די גמרא העודר בנכסי הגר א מענטש וואס מאכט א געוויסע פארם פון חזקה אין נכסי הגר, נכסי הגר איז דאך הפקר יעדער איינער קען גיין עודר זיין איז איינער איז עודר בנכסי הגר איז די הלכה אז טאמער ס'איז כסבור שהן שלו טאמער ער האט געמיינט אז ס'איז זיין קרקע, זעט אויס ער גרעניצט זיך מיט די קרקע פון די גר, און ער האט נישט געהאט שום אינטענשאן צו מאכן דאס אלס חזקה אין די נכסי הגר, פשוט ער מיינט אז ס'איז זיין קרקע, אבער באמת שפעטער געפינט ער אויס אז וואס, אז ס'איז נישט געווען זיין קרקע, ס'איז געווען די גר'ס קרקע. איז דאס שטייט דארט שטייט אין די גמרא, אפילו ער האט געמאכט א קנין פון חזקה, אבער כדי א קנין זאל העלפן דארף מען האבן רצון דעת לקנות. ממילא אפילו ער מאכט א קנין פון חזקה, וויבאלד ער האט געמיינט אז ס'איז זיינס, ער האט נישט אינזין געהאט צו קונה זיין, איז ער נישט קונה. איז די שאלה וואס די אחרונים און די ראשונים זענען דן לגבי קנין יד, צו קנין יד איז אנדערש פון עודר בנכסי הגר. אז קנין יד וואס איז קנין איז אנדערש ווי חזקה למשל, ווי עודר בנכסי הגר. פארוואס זאל מען זאגן ס'איז אנדערש? ווייל קען זיין אז פונקט ווי ביי חצר איז חצרו של אדם קונה שלא מדעתו, איז הוא הדין קנין יד איז קונה אפילו שלא מדעתו. ס'איז אנדערש פון א קנין פון משיכה, הגבהה, חזקה, וואס דארטן דארף זיין רצון ודעת לקנות, און די עצם מאכן א מעשה קנין איז מען נאכנישט קונה. אבער אפשר קנין יד איז שטערקער פון דעם, קנין יד איז א געוויסע סארט מין חצר, ס'איז שטערקער פון דעם, ס'איז נישט ווען ער מאכט א מעשה א פעולה, ס'איז בידו, און אפשר ווען ס'איז בידו העלפט עס אפילו ער האט נישט אינזין צו קונה זיין, העלפט די קנין פון יד. איז ראשית כל, ברענגען די אחרונים די קצות החושן אין סימן רס"ח, סעיף קטן ב' איז דן, און ער ברענגט אראפ אז באמת דארף מען וויסן אז ס'איז בכלל דא א מחלוקת רש"י תוס' צו ס'איז בכלל דא אזא קנין פון יד. שוין זעהן, לויט ווי די קצות לערנט אפ, איז דא א שיטה אין די ראשונים וואס האלט נישט בכלל פון די קנין פון יד, האלט נישט דא אזא מין קנין פון יד, נישטא קיין שום גמרא אין ש"ס אז דא א קנין פון יד דארף מען וויסן, נישטא אזא גמרא, ראשונים נעמען אן ס'איז דא אזא קנין, און לויט די קצות טענה'ן איז אז באמת א גרויסע מחלוקת ראשונים. ראשית כל ברענגט ער אראפ די ווערטער פון די מהרי"ט אין חלק א' סימן ק"נ, וואס די מהרי"ט איז דן צו צו דאס וואס קנין דארף נישט האבן קיין דעת, איז ער דן אין די נושא צו קנין יד דארף האבן דעת צו נישט. די מעשה האט געווען אזוי, א מענטש האט גענומען א עפל, ער האט געמיינט אז ס'איז זיין עפל, ער האט געמיינט ס'איז זיין עפל, ער האט גענומען די עפל אין זיין הענט, און איז געגאנגען, און מיט די עפל האט ער מקדש געווען א פרוי, צום סוף איז נתברר געווארן אז די עפל איז נישט זיינס, ס'איז נישט זיין עפל, און ער האט בעצם אבער גענומען א עפל פון הפקר, וואס ווען ער וואלט אינזין געהאט קונה צו זיין וואלט עס זיכער געווען זיין עפל, וואלט ער געקענט מקדש זיין, אבער ער האט דאך נישט אינזין געהאט צו קונה זיין ווייל ער האט דאך געמיינט אז ס'איז זיינס, און די שאלה איז צו ער איז קונה צו נישט, ווייל למעשה האט דאך עס אויפגעהויבן הגבהה, און נאך א זאך ס'האלט אין זיינע הענט, און ממילא אויב אזוי איז די פרוי ווערן מקודשת ווייל זי קונה, ווייל למעשה איז דא געווען א מעשה קינוי אפילו נישט אינזין געהאט צו קונה זיין צו נישט. איז די מהרי"ט רבי יוסף טראני איז דן אין דעם באריכות מאוד, און למעשה וויל ער זאגן יא, און ס'איז אנדערש פון עודד בנכסי הגר, דווקא דארטן דארף מען האבן דעת פאר קנין, און אויב ס'איז נישט געווען קיין דעת פאר קנין וועט ער נישט קונה זיין, מה שאין כן קנין יד איז מען קונה אפילו אן קיין דעת, הגם אז ער האט געמיינט ס'איז זיינס, ס'איז נישט משנה, ס'איז קונה אפילו שלא מדעתו, אזוי ווי ביי חצר איז קונה שלא מדעתו. די קצות ברענגט אראפ די מהרי"ט, זאגט ער, ס'איז אמת וואס ער זאגט, אבער לכאורה איז עס תלוי אין א מחלוקת רש"י תוספות. רש"י אין כתובות ל"א עמוד א' זאגט רש"י אז אפילו ווען א מענטש מאכט הגבהה באופן וואס די חפץ געפינט זיך אין זיין הענט, ווייל מ'קען מאכן הגבהה באופן די חפץ געפינט זיך נישט אין הענט, הגבהה מוז נישט מיינען אז איך הייב עס אויף, ס'קען מיינען אז ס'ווערט אויפגעהויבן מכוחי, אבער אויב מ'מאכט הגבהה אין א אופן וואס ס'ליגט אין די הענט אליינס, האלט רש"י אז אפילו מ'האט הגבהה ווען ס'געפינט זיך די חפץ בתוך היד, דארף מען נאך אלץ מגביה זיין ג' טפחים. תוס' כתובות ל"א טענה'ט אויף אים, ניין, כל שבידו דארף נישט קיין הגבהה ג' טפחים, פארוואס? ווייל תוס' טענה'ט אז אז ס'איז דא א זאך פון קנין יד, תוס' ברענגט א ראיה פון די גמרא אין גיטין, יעצט וועל איך נישט אריינגיין אין דאס, איז די גאר קצות איז דא א מחלוקת, יסודות'דיגע מחלוקת צווישן רש"י תוס' איז בכלל דא א זאך פון קנין יד, רש"י האלט ס'נישט דא א זאך פון קנין יד, ס'איז נאר דא א מושג פון קנין הגבהה, ווייל זאגט רש"י אפילו ס'געפינט זיך אינגאנצן אין זיין הענט, דארף ער נאך אלץ גיין מאכן הגבהה פון שלושה טפחים ווייל אן דעם הייסט נישט קיין הגבהה. לעומת זה תוס' האלט ס'דא א מושג פון קנין יד, די גאנצע זאך דארף האבן הגבהה ג' טפחים נאר במצבים וואס איז נישט אין זיינע הענט, וואס ס'ווערט אויפגעהויבן מכוחו, אין אזעלכע מיני פעלער, אבער טאמער ס'איז אין זיין הענט איז דא קנין יד, ממילא זאגט ער אין הכי נמי, טאמער מ'האלט ס'דא קנין יד איז עס דומה צו חצר, איז אוודאי די מהרי"ט גערעכט, אז אפילו מ'האט נישט אינזין געהאט, עט ער עס גיין קונה זיין, אבער רש"י האלט דאך אז נישטא קיין מושג בכלל פון קנין יד, ווייל לויט רש"י נישטא בכלל קיין קנין יד, איז אוודאי אפילו איינער הייבט אויף איינער הייבט אויף עפעס דארף ער יא האבן דעת לקנין, ווייל ס'נישטא קיין קנין יד, ס'איז קנין הגבהה, און קנין הגבהה איז דאך אזוי ווי עודד בנכסי הגר, וואס סתם קנינים אויב נישטא קיין דעת לקנות איז מען נישט קונה. און דער מהרי"ט באמת איז מוכיח זיינע ווערטער פון תוספות, אונזער תוספות, אז אונזער תוספות זאגט אז הגם די עני האט נישט אינזין געהאט בכלל צו גיין קונה זיין, ער האט דאך אינזין געהאט סתם צו גיין תולש אראפווארפן אויפן פלאר, און נאך אלץ ווייל ס'געפינט זיך אין זיין הענט האט ער קונה געווען, זאג איך זעה איך פון תוספות אז קנין יד דארף נישט האבן קיין דעת לקנות. די קשיא אויף די מהרי"ט וואס איז זייער שווער ווי די אחרונים שטעלן זיך, אזוי שטעלט זיך די משנה למלך אין הלכות גזילה, פרק י"ז הלכה ח', איז די קשיא איז פון תוס' אין בבא בתרא דף נ"ד וואס רבי עקיבא אייגער צייכנט דא צו ביי אונז אין גליון הש"ס. תוס' זאגט דארט אז אויב א מענטש האט נישט געוואוסט אז ער איז קונה א חפץ, זאגט תוס' איז ער נישט קונה די חפץ נישט בקנין חצר נישט בקנין יד. יעצט וואס מיינט עס? דאס ווייסן די חצירות של אדם קונה שלא מדעתו. זאגט תוס' אלץ וואס אונז ווייסן אז חצירות של אדם קונה שלא מדעתו מיינט ווען ער האט בכלל נישט געוואוסט אז די חפץ געפינט זיך דארט. טאמער אבער ער ווייסט אז די חפץ געפינט זיך דארט און ער האט נישט אינזין קונה צו זיין, זאגט תוספות איז עס גאר א תוואי און נישט קונה. דער תוספות רעדט דארט אז איינער וואס האט מקבל געווען א שטר הלוואה און ער וויל עס קונה זיין בכתיבה ומסירה, וויל קונה זיין די חוב בכתיבה ומסירה, ער וויל קונה זיין די גאנצע חוב, למעשה זאגט די גמרא אז מ'קען נישט קונה זיין א חוב דורך דעם, איז תוספות פרעגט אבער אקעי, אין הכי נמי נישט קונה געווען די חוב, אבער זאל ער כאטש קונה זיין די שטר רצה על פי זכותו, אפילו ער האט נישט אינזין געהאט צו עס גיין קונה זיין, אבער למעשה זאל עס קונה זיין שלא מדעתו, ווייל ס'געפינט זיך אין זיין הענט, ס'געפינט זיך אין זיין חצר. אויף דעם ענטפערט תוס' די יסוד אז דא א נפקא מינה סיי ביי חצר און סיי ביי יד, איז אפילו איז ביסט קונה שלא מדעתו אבער דא א חילוק, דא א חילוק פון א מצב וואס ער האט בכלל נישט געוואוסט אז ס'געפינט זיך ביי אים, וואס דעמאלטס טאקע איז מען קונה שלא מדעתו, צו אין א מצב וואס ער ווייסט ס'איז ביי אים נאר ער האט נישט אינזין צו קונה זיין, ווייל דעמאלטס איז גאר א תוואי, איך רוף עס אן א כוונה הפכית אזוי ווי רבינו יונה במצוות צריכות כוונה, און ממילא ביי חצר איז אויך אזוי, אויב ער ווייסט אז ס'איז דארט און ער וויל נישט אינזין האבן איז עס מער גרוע. ממילא ביד בדרך כלל ווען ס'געפינט זיך אין די הענט ווייס איך דער מענטש געפינט זיך אין די הענט, און אויב ער האט נישט אינזין צו קונה זיין איז עס נאך מער גרוע, פרעגט דער משנה למלך איז אויב אזוי ווי שטימט תוס' ביי אונז? תוס' ביי אונז זאגט אז א עני וואס איז מנקב האט נישט אינזין געהאט קונה צו זיין, און בכל אופן מען קונה ווייל. ועל יד. ס'איז א סתירה מיט תוס' אין בבא בתרא, תוס' אין בבא בתרא זאגט אז דארטן ווי ער ווייסט אז ס'געפינט זיך און האט נישט דין קונה צו זיין, איז ערגער ווי ער ווייסט בכלל נישט אז ס'געפינט זיך, נניח ס'איז אזוי ווי חצר, אבער אפילו ביי חצר וכהאי גוונא איז מען נישט קונה. זאגט די משנה למלך מוז מען גיין מדחיק זיין די כוונה פון תוס' ביי אונז איז אז הגם ער האט נישט אפגעהאלטן די פירי אין זיין הענט ווייל ווייל ער וויק עיקר וויל ער דאך זאל אנקומען אויפן פלאר, אבער ער האט יא אינזין געהאט קונה צו זיין, פארשטייט זיך ס'איז א גרויסע דוחק צו לערנען אזוי אין תוספות, און די אמת איז אז אין ריטב"א און רשב"א און ר"ן איז קלאר מבואר נישט אזוי, ממילא וועט ער דארפן צוקומען צו א אנדערע תירוץ, וויאזוי שטימט עס? איז דער מחנה אפרים, דער מחנה אפרים אין הלכות משיחה סימן ד' איז מיישב די סתירה פון תוס' דא צו תוס' אין בבא בתרא, זאגט דער מחנה אפרים אז ס'איז תלוי אויב ער האט טאקע בכלל נישט אינזין געהאט קונה צו זיין, אזוי ווי תוס' אין בבא בתרא, איז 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 אוודאי אז ער איז נישט קונה שלא מדעתו, פארוואס? ווי תוס' זאגט, וויבאלד ער ווייסט אז ס'געפינט זיך ביי אים און ער האט בכלל נישט אינזין צו קונה זיין, איז ער נישט קונה. זאגט ער, אבער דא ביי אונז, הגם ער האט נישט אינזין געהאט צו קונה זיין ביד, ער האט אינזין געהאט אראפצושלעפן די פירות, אבער דאס איז קלאר ער האט אינזין קונה צו זיין נאכדעם ווען ווען ס'גייט זיך צאמזאמלען די הויפן אונטן אויפן פלאר. דא האלט תוס' אז הגם ער האט נישט אינזין צו קונה זיין ביד, אבער די עצם זאך אז ער האט א כוונה כללית צו קונה זיין די זיתים, דאס איז גענוג ער זאל קונה זיין בקנין יד, מורא'דיגע חילוק פון די מחנה אפרים, א מורא'דיגע חילוק פון די מחנה אפרים. מען דארף אבער וויסן אז באמת די עיקר ראיה פון תוס' אין בבא בתרא דף נ"ד איז בכלל נישט קיין פשוט'ע ראיה וואס לויט דעם פרעגט מען קשיות, אסאך אחרונים לערנען למעשה אנדערש אין תוס' וואס לויט זיי הייבט זיך אן די גאנצע קשיא, דער חתם סופר יורה דעה סימן שי"ח, דער ערך שי, די תשובות שואל ומשיב, זיי זענען מייסד אז די כוונה פון תוס' אין בבא בתרא איז אוודאי זאגט ער אויב מען זעט א חפץ און מען האט בכלל אינזין צו קונה זיין איז אוודאי מען יא קונה, אזוי ווי די פאל פון די מרעיט ער נעמט א עפל ער מיינט ס'איז זיינס, עס ווערט נתברר אז ס'איז געווען הפקר, איז הגם ס'איז געווען בידו נישט אינזין געהאט צו קונה זיין, איז אוודאי מען יא קונה. דאס וואס תוס' זאגט דארטן אז מ'איז נישט קונה, רעדט מען ביי א מצב וואס אפילו אויב מ'וואלט אים פארציילט אז ס'איז נישט דיינס וואלסטו געוואלט קונה זיין, וואלט ער נישט געווען אינטערעסירט צו קונה זיין, ער האט, ס'איז דארט ממש דא א כוונה הפכית, ער איז נישט אינטערעסירט צו האבן די לצי על פי זכותו. דארטן טאקע זאגט מען אז אז דעמאלטס טאקע איז מען נישט קונה, סאו לויט דעם הייבט זיך בכלל נישט אן די שאלה. יעצט לאמיר גיין צו די צווייטע חלק פון די סוגיא, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז משאלת אשה לחברתה החשודה על השביעית, זי קען בארגן פאר איר א נפה, א כברה, א רחיים ותנור, אבער לא תבא ולא תטחן עמה. די משנה איז מסיים נאך די גאנצע רשימה פון די משנה, זאגט די משנה מפני דרכי שלום, דהיינו, כדי עס זאל זיין פרידן צווישן צווישן די שכנים, הגם ס'דא א שטיקל בעיה, א שטיקל פראבלעם צו פארבארגן פאר א חבר וואס איז חשוד על השביעית ווייל ס'איז יתכן מאוד אז זי וועט זיך באשעפטיגן מיט די פירות שביעית, איז דא גאנצע ווערטער וועגן די ראשונים צו מ'רעדט פאר ביאה נאך ביאה בכל אופן מ'רעדט ווי זיי טוען עבירה מיט דעם, בכל אופן איז מען דא איז מותר פארוואס וועגן דרכי שלום. תוס' פרעגט דא בשם רבינו תם אויף וואס דארף מען צוקומען צו דרכי שלום, און דער רבינו תם איז בעצם א פתיחה צו קענען פארשטיין די הבנת הסוגיא. איז על כל פנים, תוס' פרעגט בשם רבינו תם אז די משנה אין שביעית אין פרק ה' משנה ח' איז מבאר אז בית הלל זענען מתיר צו פארקויפן א פרה חרשת, מיינט א פרה וואס וואס אקערט, און זענען מתיר צו פארקויפן פאר אן עם הארץ, אפילו ס'איז יתכן ער וועט טון מיט, אין שמיטה רעד איך יעצט, אפילו ס'איז יתכן ער וועט טון מיט דעם אן עבירה, ער וועט גיין ארבעטן מיט די קי. פארוואס זאגט תוס'? ווייל ווי זאגט רבינו תם אז אז וואס איז פשט אין בית הלל? ווייל בית הלל האלטן וויבאלד ס'קען זיין אז ער וועט עס נישט גיין נוצן פאר אקערן בכלל, ס'קען זיין עס גיין נוצן פאר שעכטן, פארשטייט תוס' אז אז אין א מצב וואס דו פארקויפסט פאר א עם הארץ עפעס וואס ער קען זיך משתמש זיין לאיסור אבער ער קען זיך אויכעט משתמש זיין להיתר, איז דעמאלטס איז עס מותר, דעמאלטס איז עס מותר. זאגט תוס' איז דארטן איז בוודאי די היתר נישט געבויט אויף דרכי שלום, ווייל תוס' טענה'ט אז ביי מכירה איז נישט שייך קיין דרכי שלום, בשלמא ביי פארבארגן, אויב איך בין נישט מסכים צו פארבארגן פאר מיין שכנ'טע די עם הארץ, קען עס גורם זיין א פיינטשאפט, ס'קען גורם זיין דרכי שלום, אבער איינער זאל נישט פארקויפן עפעס פאר א צווייטן, זאגט תוס', דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם פון דרכי שלום, ווייל ער וועט יענער טראכטן ער וויל מיך נישט פארקויפן ווייל ער וויל נישט בכלל פארקויפן פאר קיינעם, ממילא נישטא קיין פראבלעם פון דרכי שלום, עם כל זה זאגט תוס' זעט מען פון די משנה אין שביעית, פארוואס איז עס מותר? ווייל ס'איז דא אן אפשרות אז יענער גייט עס נוצן לשימוש בהיתר. זאגט תוס' אויב אזוי פארוואס ביי אונז אין די גמרא דארף מען צוקומען צו דרכי שלום? פארוואס דארף מען צוקומען צו דרכי שלום? וויבאלד אונז זעהן מיר דאך אין די משנה אין שביעית אפילו דארטן וואו ס'קען זיין ער טוט משתמש זיין לאיסור אבער טאמער איז דא עביליטי אז אפשר וועט זיך משתמש זיין ב. בהיתר, איז דארף מען נישט צוקומען צו בכלל צו דרכי שלום, ווי תוס' טענה'ט אז ביי מכירה איז זיכער נישטא קיין דרכי שלום, איז אויב אזוי וואס דארף מען צוקומען ביי אונז אין די סוגיא אז דרכי שלום, דאס איז די קשיא פון רבינו תם, איז תוס' מחדש אז דאס וואס מ'דארף צוקומען ביי אונז אין די משנה ביי דרכי שלום איז ווייל מ'רעדט אזא מין אופן וואס די עם הארץ האט נאר פירות שביעית, ממילא אן דרכי שלום איז קלאר אז זי גייט זיך משתמש זיין מיט פירות שביעית, ממילא מעיקר הדין וואלט געדארפט זיין אסור צו גיין פארבארגן, אבער איז מסייע אין א איסור. אבער בכל אופן איז מותר מיט דרכי שלום, אבער אויב באמת איז אין א מצב. מצב זאגט תוס' וואס איז דא א מעגליכקייט פון שימוש בהיתר דארף מען טאקע שיקן זיין דרכי שלום מעיקר הדין, אזוי זאגט תוס'. יעצט למעשה דארף מען מוסיף זיין א געוויסע וויכטיגע נקודה, ווייל תוס' נאכדעם ברענגט אראפ א ירושלמי, די לשון פון ירושלמי איז, תוס' ברענגט עס אראפ, אז די ירושלמי זאגט, אינטערעסאנטע זאך, דקאמר אני אומר נפה לספור בה, כברה לאכלוך בו חול ורחיים ליתן בו סממנים, אז וואס? אז די ירושלמי עקספלעינט אז למעשה ווען איך בארג א נפה וואס איז זאגן למעשה בין איך מסייע צו א איסור? ניין, זי קען טוהן זאכן מיט א נפה אויך, צו ציילן, ממש אינטערעסאנטע מיני זאכן וואס זי קען טוהן מיט דעם, נישט די געהעריגע זאכן וואס מ'קען טוהן מיט דעם, אבער למעשה ירושלמי עקספלעינט אז ס'איז אויך דא א שימוש פון היתר, אפילו ווען אפילו ווען מ'ווייסט קלאר זי האט נאר פירות שביעית, קען זי נוצן די נפה וכברה אויף אנדערע זאכן וואס איז דא א שימוש פון היתר. זאגט תוספות אז מ'זאל וויסן אז. אז די ירושלמי איז נישט קיין תליה גמירה, ס'הייסט דהיינו תוס' זאגט אזוי, אוודאי אויב ס'וואלט געווען א תליה גמירה א געהעריגע השתמשות, איז פונקט ווי בית הלל אין די משנה אין שביעית אז מ'קען פארקויפן א פרה חירשת ווייל איך קען נוצן פאר שחיטה, איז באמת אזא זאך דארף מען שיקן צו דרכי שלום, נאר די ירושלמי רעדט א תליה שאינה גמירה, דהיינו עס איז א ווייטע תליה, רוב טשענסעס איז אז מ'גייט זיך יא משתמש זיין מיט די פירות שביעית, איז תוס' פארשטייט אז די אופנים פון די ירושלמי ווי די ירושלמי איז מסביר איז זאכן וואס בדרך כלל נוצט מען נישט די זאך. ממילא איז אויב ס'וואלט נישט געווען קיין ענין פון דרכי שלום וואלט עס געווען אסור, ווייל רוב טשענסעס איז אז ס'גייט זיך משתמש זיין באיסור. איז איי קען מען פרעגן א שאלה וואס איז זייער וויכטיג, דאס איז זייער וויכטיג אין יסוד פון די סוגיא, פארוואס דארף דעמאלטס דער ירושלמי בכלל צוקומען צו א תליה, טאמער די היתר איז דא דרכי שלום איז אפילו ס'נישט דא קיין תליה בכלל, זעט מען פון תוס' א מורא'דיגע יסוד אז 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 אויב אויב מ'קען תולה זיין, טייטש אזוי אז. פשט אזוי, טאמער מ'קען תולה זיין א תליה גמירה אז ס'איז יתכן אז מ'איז זיך משתמש להיתר, און און אפילו ס'איז דא א היתכנות אז אפשר לאיסור, אבער אויב ס'איז דא היתכנות להיתר איז קען מען עס תולה זיין, דעמאלטס איז מותר אפילו אן דרכי שלום, למשל ביי מכירה. אבער א מצב וואס רוב טשענסעס איז אז ס'גייט זיין לאיסור, ס'איז דא א קליינע טשענס אז ס'קען זיין להיתר, איז א תליה רחוקה, דעמאלטס איז מותר מפני דרכי שלום. אבער אין הכי נמי, באופן וואס ס'איז בכלל נישט דא קיין תליה, אפילו א תליה רחוקה, איז דעמאלט וועט עס איז נראה פון די ירושלמי וועט זיין אסור אפילו ווען ס'איז דא דרכי שלום, הגם תוס' זאגט עס נישט בפירוש אבער אזוי זעט אויס אין תוס' אז די ירושלמי מוז צוקומען צו א תליה רחוקה אז זיין מותר מיט דרכי שלום, די שליסל פון דעם איז, וואס האב שוין אמאל געזאגט, דרכי שלום איז א סימן אדער א סיבה? אויב מען לערנט דרכי שלום איז נאר א סימן אז דארפסט אנדערש אפלערנען די תורה, איז דרכי שלום אליינס קען נישט זיין קיין פעקטאר, און ממילא נאר אויב דרכי שלום וועט דיך דיקטירן צו זאגן זיי תולה די תליה רחוקה, אבער טאמער ס'נישט דא קיין תליה רחוקה קען נישט דרכי שלום אליינס פאר זיך זיין א סיבה, ודוק. על כל פנים, איז דאס איז די מהלך פון תוס', אבער באמת אסאך ראשונים, דער ריטב"א, דער רמב"ן, דער ר"ן און נאך, אסאך ראשונים רעדן קלאר אויס, דער רמב"ן רעדט פון עבודה זרה, דף ט"ו עמוד ב', בעיסיקלי ווייטער וואס חזר'ט זיך נאכאמאל איבער וואס שמועסן אייביג, די בית מדרשו של הרמב"ן האט א אנדערע בליק אויף די גאנצע סוגיא, און איך בין כסדר חזר עס איבער, פארוואס? ווייל איך וויל מ'זאל כאפן די נקודה אז אז מ'דארף פארשטיין, דרך כלל וואס ס'ארבעט ביי די תוס' איז אזוי, ס'איז דא רש"י, רש"י'ס פשט, נאכדעם קומט די חידושים'דיגע פשטים וואס רבינו תם, די ר"י האבן געטוישט פשט אין די סוגיא, אבער נאכדעם דארף מען וויסן איז דא א גוטע הונדרעט יאר בערך, אביסל ווייניגער, באט בערך אזא הונדרעט יאר, איז דא וואס בעצם גייט מען נאר איבער די פריערדיגע תורות, אזוי גייט עס אייביג, מען גייט איבער, מען לייגט צו, מען מאכט עס בעסער, די רש"י משאנץ, מיט די גרויסע בעלי התוס', אבער עס איז מער ווייניגער די זעלבע זאך. און נאכדעם איז געקומען די אויפרייס די רמב"ן, די בית מדרשו של רמב"ן איז שוין א נייע תורה, מען זעט א נייע בליק, א נייע פרשנות אויף די סיפור, אזוי אזוי ארבעט אייביג די וועלט, אזוי גייט עס אייביג, יא, אונז זעמיר היינט נאך אין א פארקוועטשטע פלאץ און מען חזר'ט נאך איבער, מען קייט איבער, מען מעלה גרה, מען האפט אז אונז זעמיר אזוי ווי דור המדבר וואס זעט שוין די דור המשיח וואס גייט זיין א נייע מהלך הלימוד, אזוי האפט מען, באט על כל פנים דאס איז די נקודה, אזוי ארבעט עס אייביג, און וועגן דעם איז כדאי, מענטשן וואס קענען נישט קיין היסטערי פארשטייען נישט דאס, אבער ווער ס'זעט היסטערי קען עס זען ממש אין די גמרא, מען זעט עס געשען, מען זעט עס אזוי ווי די רש"י זאגט א יסוד, נאכדעם קומט די בעל התוס', מ'האט יעצט געזען א יסוד פון בעל התוס', און מ'איז דן אין דעם, מען לייגט צו הוספות און זאכן, און אבער נאכדעם קומט די רמב"ן אין זיין בית מדרש מיט א גאנצע נייע בליק, הייבט זיך נישט אן, ס'הייבט זיך נישט אן ווי דו זאגסט, א גאנצע נייע בליק, פארשטייט זיך פון ווי קומט די רמב"ן? ווייל די רמב"ן איז משנה תורה, אזוי אזוי ווי מ'האט געשמועסט אין די הקדמה צו די שיעור היינט, די רמב"ן איז שוין פערציג יאר שפעטער, די רמב"ן איז שוין נאך, די רמב"ן איז שוין איינער וואס ער קען שוין, ער איז שוין נאך די ארבעים שנה במדבר, ער קען דאך שוין די ווערטער פון די בעלי התוס', די רמב"ן איז די אנדלוסי וואס קען סיי די תורה פון חכמי אשכנז, סיי די תורה פון די חכמי ספרד, יא, איז ממילא פון דעם האט ער א אנדערע בליק אויף די זאך. אונז דארפן זיך אויך רוקן, אונז דארפן אויך האבן אנדערע בליקן, אונז האפן אז זיי האבן זיך נישט אפגעשטעלט ווי בהמות. על כל פנים איז באמת אסאך ראשונים, די בית מדרשו של הרמב"ן, און דער רמב"ן דא, און רמב"ן עבודה זרה, און די ריטב"א, די רשב"א, די ר"ן, איז זיי דינגען זיך, זיי האלטן אז דא ביי אונז, אז אפילו ווען עס איז א מצב פון א ספק, ס'הייסט אפילו ווען עס איז דא א קלארע. צד אז מיט א געהעריגע תליה וואס איך קען תולה זיין השתמשות פון היתר, וואס תוס' זאגט דעמאלטס דארף מען נישט צוקומען צו דרכי שלום, און די רמב"ן און די ר"ן און די גאנצע בית מדרש האלט נישט אזוי, אז אפילו ווען ס'איז א מצב של ספק, דאס הייסט דהיינו מ'דארף נישט צוקומען צו א תליה רחוקה, נאר אזוי ווי די משנה אין שביעית, דארף מען אויך צוקומען צו א היתר פון דרכי שלום. איי האט תוס' געפרעגט ווי קען עס אזוי זיין, די משנה אין שביעית איז בית הלל מתיר, און תוס' האט געטענה'ט אז ביי מכירה איז נישטא קיין דרכי שלום, איז דא צוויי מהלכים, איינס טענה'ט די רמב"ן אז ביי מכירה איז אויך שייך דרכי שלום, פארוואס? ווייל אויב ער וועט פארקויפן פאר יעדעם איינעם און פונקט פאר אים נישט, וועט עס אויך מאכן א פראבלעם פון איבה. יא, עס איז נישט ריכטיג די סברא פון תוס' אז נאר ביי בארגן איז דא דרכי שלום, אבער ביי מכירה נישט, ווייל תוס' האט געהאלטען אז ביי מכירה, וואס איז אז ס'איז דא אז ס'איז דא איבה ווייל איך וויל נישט פארקויפן פאר דיך, ניין, זי וויל נישט פארקויפן בכלל די חפץ, אבער די רמב"ן האלט ניין, און זי ווייסט גאנץ גוט אז נאר פאר מיך ווילסטו נישט פארקויפן, פאר יעדעם איינעם ווילסטו יא פארקויפן, איז ממילא דאס איז קודם כל איין נקודה וואס ער דינגט זיך מיט די הנחה פון תוס' אז זיי האלטן אז ביי מכירה איז יא דא דרכי שלום, און נאך א זאך, אפילו מ'וועט זאגן אז מכירה איז נישטא קיין דרכי שלום, זאגט די רמב"ן א מורא'דיגע נקודה, אז ס'קען זיין אז פשט איז טאקע נישטא קיין דרכי שלום, איי עס איז נישטא קיין דרכי שלום האט דאך יעצט געשמועסט אז לויט די רמב"ן אפילו וואס דא א תליה גמורה וואס ס'קען זיין אז עס משתמש בהיתר איז דאך אלזא א פראבלעם נאר דרכי שלום איז מתיר, זאגט ער יא, אבער דארטן וואו מ'רעדט פון פארקויפן, מ'גערעדט פון פארקויפן, מ'רעדט נישט פון בארגען, איז קען זיין דארטן איז דא א אנדערע היתר, דארט איז דא א היתר פון כדי חייו, ער זאל קענען לעבן, אז ער זאל קענען לעבן האט מען זיי געלאזט ער זאל קענען גיין פארקויפן, אונז זאל מען זיך אריינלייגן אין א מצב פון ספק, אבער אז אפילו אונז ווייסן אז עס קען זיין אז יענער גייט טון מיט דעם א איסור, אבער צו גיין פארבארגן איז מען נישט מתיר נאר וועגן דרכי שלום, קומט אויס לויט די שיטה פון די ראשונים וואס איז מדרשו של רמב"ן איז ממש פארקערט פון תוס', לויט תוס' דארט איז א מצב של ספק, דא א צד פון השתמשות של היתר, א געהעריגע תליה, איז דארף מען נישט צוקומען צו דרכי שלום, דרכי שלום איז נאר ווען ס'איז דא א תליה רחוקה, מה שאין כן לויט די ראשונים אין א געהעריגע מצב של ספק איז נישט ווי תוס', טאר מען זיך נישט אריינלייגן א מצב של ספק, למעשה ביסט גערעכט דא א צד אז א היתר, אבער קען דאס זיין א שימוש של איסור, מה שאין כן אין צוויי אופנים מעג מען יא, אדער מפני דרכי שלום אזוי ביי אונז אין די משנה, אדער באופן וואס איז מוכר ווייל דעמאלטס איז משום כדי חייו האט מען מתיר געווען צו פארקויפן און אריינגיין א ספק איסור, אבער אויב ס'איז נישט דא איינע פון די צוויי זאכן, די עצם זאך איז א ספק אפילו איז דא א צד השתמשות להיתר נישט ווי תוס' עט נישט זיין מותר, און לכאורה קומט אויס א עקרוניות'דיגע מחלוקת צווישן תוס' און די אנדערע ראשונים, תוס' האלט אז מ'מעג לאזן די מצב פון ספק פון לפני עיוור, אין אנדערע ווערטער אפילו ס'איז יתכן אז עס איז משתמש זיין לאיסור, טאמער אבער ס'איז יתכן משתמש זיין להיתר, איז מותר מעיקר הדין, אזוי פארשטייט תוס' די בית הלל אין שביעית, אפילו איך פארקויף אים א קי, ס'קען זיין ער וועט נוצן די קי פאר ארבעטן שמיטה, אבער וויבאלד ס'קען זיין ער נוצט די קי פאר שעכטן, איז נישט קיין פראבלעם, הגם למעשה אפילו נאכן פארקויפן האב איך געלאזט דעם מצב פון א ספק, ס'קען זיין יענער גייט עובר זיין א איסור, תוס' האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם, תוס' האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם, אבער מה שאין כן די בית מדרשו של רמב"ן דינגען זיך, זיי האלטן ניין, א ספק לפני עיוור איז אסור מעיקר הדין, ס'איז נאר מותר וועגן דרכי שלום. איי וואס איז פשט לכאורה ביי מכירה נישטא קיין דרכי שלום? ניין, אדער ביי מכירה איז אויך דרכי שלום, אדער ווייל ס'דא נאך א היתר חוץ פון דרכי שלום א היתר פון כדי חייו וואס איז מותר ביי מכירה. און באמת לכאורה די ווערטער פון די ראשונים בית מדרשו של רמב"ן איז לכאורה זייער מובן, פארוואס זאל זיין א היתר א ספק לפני עיוור? אז זיין א היתר פאר זיך אליינס, לויט תוס' אז ביי מכירה נישטא קיין דרכי שלום, פארוואס דאס אז דא א צד השתמשות בהיתר איז מתיר? ס'איז א ספק, א ספק איסור דאורייתא, א ספק לפני עיוור לא תתן מכשול. און באמת דארף מען עס פארשטיין, אז דאס איז זיכער אז אויב וועט עס געבן פאר א עם הארץ וואס ער גייט וודאי משתמש זיין באיסור, איז דא א איסור דאורייתא פון לפני עיוור לא תתן מכשול, איז פארוואס זאל א מציק מסופק וואלט געדארפט זיין לויט די געהעריגע כללים וואס האמיר אייביג, א ספיקא דאורייתא לחומרא, וואלט געדארפט זיין אז עס איז אסור צו גיין געבן. און באמת וועגן דעם האלטן טאקע רוב ראשונים נישט ווי תוס', אזוי האלט די רמב"ן נישט ווי תוס', אבער תוס' לויט רבינו תם זאגט יא אזוי, אבער ספק לפני עיוור איז מותר אפילו אן דרכי שלום, דארף מען פארשטיין וואס איז פשט אין די היתר. איז אויף דעם די משנה ראשונה אין מסכת שביעית איז אויך דן אין די קשיא, די משנה ראשונה, ספר משנה ראשונה, אין אנפאנג וויל ער זאגן אז מען רעדט דא באופן וואס די קונה האט געקענט בעצם, די קונה האט געקענט בעצם קויפן די קי אויך פון א גוי אויכעט, ממילא הייסט עס תרי עברי דנהרא, וואס דעמאלטס איז מען נישט עובר לפני עיוור לא תתן מכשול דאורייתא, נאר לפני עיוור דרבנן, ממילא דעמאלטס ספק דרבנן לקולא, אבער דאס איז א גרויסע דוחק צו זאגן, ווייל פשט די משנה רעדט מען בכל גוון אפילו באופן וואס איז דא לפני עיוור דאורייתא, נאכדעם וויל ער תולה זיין די מחלוקת הידועה די רמב"ם מיט די רשב"א ספיקא דאורייתא מה תורה לחומרא לקולא, אבער באמת ער זאגט אליינס ס'איז זייער שווער צו לערנען אזוי, און די אמת איז בכלל שווער אפילו די ראשונים די רמב"ן אין בית מדרש איז אויך שווער, ווי קען זיין אז ער זאגט ס'איז דא צוויי היתרים דרכי שלום אדער פרנסה, ווי קען דאס זיין ווי קען דאס זיין היתרים אויף דאורייתא, ס'איז ספק דאורייתא מה תורה לחומרא, ווי קען דאס זיין היתרים, ממילא דארף מען דא מעמיד זיין די סוגיא, אבער למעשה. איז דא נאך א מהלך וואס די משנה שונה זאגט, וואס די משנה שונה אליינס פרעגט עס אפ, אבער למעשה ר' משה פיינשטיין אין אגרות משה יורה דעה סימן עיין בית בלייבט מיט די מהלך, און דאס וואס די משנה אחרונה פרעגט עס אפ, איז ער פרעגט אפ די דחיה פון די משנה אחרונה, איך וועל נישט אריין גיין וואס די משנה אחרונה פרעגט עס אפ, איך וועל נאר זאגן די מהלך, די מהלך איז א מורא'דיגע מהלך, זאגט ר' משה אזוי, אז ווען א מענטש איז מעמיד פאר א צווייטן א איסור, למשל אויב איך געב פאר א כוס יין פאר א נזיר, א נזיר טאר נישט טרינקען, איז אוודאי בין איך עובר לפני עיוור, פארוואס? ווייל איך בין א מכשיל. טאמער אבער זאגט ר' משה, ווען איך שטעל פאר איינעם א זאך וואס איז יתכן ער וועט זיך משתמש זיין להיתר, יתכן משתמש זיין לאיסור, דאס ווערט נישט אנגערופן אז איך בין אים מכשיל, און אפילו אויב יענער איז זיך משתמש באיסור, דאס הייסט ער איז זיך אליינס מכשיל, ער איז זיך אליינס מכשיל, ווייל טאמער ער איז משתמש באיסור איז עס זיין אייגענע טשויס, לאמיר עס מגדיר זיין, דאס איז זיכער אז אין לפני עיוור לא תתנו מכשול האבן שוין געזען כמה פעמים אז די גמרא די חכמי הש"ס האלטן אז ס'איז כולל צוויי איסורים, איינס דער פשוט פשט אין פסוק, לפני עיוור לא תתנו מכשול, ער זאל נישט מאכן קיין מעשה מכשול אז א מענטש קען זיך שטרויכלען, און איינס אז ער זאל נישט גיין יענעם יענעם מכשיל זיין מיט איסורים. דאס איז זיכער אין די געהעריגע לפני עיוור די פשוט פשט אין פסוק, דו מאכסט א מכשול אמיתי פאר א מענטש, איז דעמאלטס פאר א עיוור איז לויט רוב וואס וואס האבן געזאגט אז דעמאלטס איז אויך געזאגט געווארן לפני עיוור, איז אפילו וועסט גיין מאכן א ספק מכשול, למשל כ'וועל גיין שטעלן עפעס א געוויסע מין סם וואס ס'קען יענעם מזיק זיין, ס'קען זיין נישט. איז אוודאי דעמאלטס איז נישט קיין שום צד בעולם אז זאל זיין מותר, ווייל אוודאי דאס גייט אויך אריין אין עיוור לא תתנו מכשול, דו מאכסט פאר יענעם א ספק מכשול, אוודאי איז א פראבלעם, פארוואס? ווייל דארטן יענער טשוזט נישט גארנישט, די גאנצע מהות איז דו ביסט אים מכשיל ווייל דו גייסט ביסט יעצט מגיש פאר יענעם א זאך וואס קען יענעם מכשיל זיין, איז אוודאי דא א פראבלעם. נאר וואס דען, אונז רעד מיר דא ווען די ווען די מכשול איז אז איך שטעל אים אוועק א איסור, וואס דעמאלטס בין איך מכשיל מיט א איסור, איך בין אים מעביר א איסור בידיים, איז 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 אבער איך בין מעביר א איסור, איז דארטן ווי איך געב נישט קיין איסור בידיים, נאר וואס דען, איך געב אים א זאך וואס אין זיין טשויס קען ער דיסיידן צו ער גייט עובר זיין א איסור צו נישט, דאס האט שוין נישט צו טון מיט דיך, ס'הייסט נישט דו האסט אים מכשיל געווען, ס'איז נישט דיין בחירה, ס'איז נישט דיין טשויס, אזא מין ספק האט נישט קיין שייכות צו ספיקא דאורייתא לחומרא, ס'איז בכלל נישט דא קיין לפני עיוור. מ'קען אביסל צולייגן, אנדערע פרעגן, איך פארשטיי נישט, ס'איז דאך קלאר אין די גמרא אז איינער געבט איבער א כוס יין פאר א נזיר, ווען ס'איז נישטא קיין תרי עברי דנהרא, איז קלאר אין די גמרא, ווען ס'איז תרי עברי דנהרא, אנטשולדיגט, איז קלאר אין די גמרא אז מ'גייט עובר זיין לפני עיוור, הגם ס'איז נישט זיכער ער גייט טרינקען, איז און ס'קען ער נישט טרינקען, איז די תירוץ אויף דעם איז זייער פשוט, ווייל דארטן אפילו ס'איז שייך ער וועט נישט טרינקען, אבער למעשה וואס ברענגסטו אים? דו ברענגסט אים א חפצא דאיסור, יין איז אסור פאר א נזיר, יין איז אסור ביי א נזיר, מילא דאס הייסט האסט אים געברענגט א איסור, דאס איז א פראבלעם, אבער מה שאין כן א מענטש ברענגט א פרה פאר א ער ברענגט א קי פאר א מענטש וואס איז נישט מקיים מצוות, פיין, באמת, ס'קען זיין אז וואס אז ער גייט עס נוצן לאיסור, ער גייט אקערן, אבער ס'קען ער נוצן צו שעכטן, קענסט נישט מגדיר זיין כ'האב געברענגט א חפצא דאיסור, ער קען דאך בוחר זיין אין אקערן אין א צורה פון איסור, אין א צורה פון מותר, איז אין הכי נמי ער קען בוחר זיין א צורה של איסור, אבער ס'הייסט נישט כ'האב געברענגט א חפצא של איסור, אזא מין זאך איז קען זיין אז דארט ווי איז דא א ספק, דאס אליין זאגט ס'הייסט נישט כ'האב געברענגט א חפצא של איסור, דאס וואס ער טוט נאכדעם איז זיין אייגענע בחירה, ווען ער ברענגט אים א כוס פון וויין, א כוס פון וויין אפילו ער קען ווען נישט טרינקען, אבער דו האסט אים געברענגט א חפצא של איסור, וויין פאר א נזיר איז א חפצא של איסור, ווען דו ברענגסט א בהמה איז נישט מער קיין חפצא של איסור, ער קען טון איסור ער קען טון היתר, זיי ממילא האב איך נישט געברענגט קיין חפצא של איסור, אלא מאי ווילסטו זאגן אז וואס? אז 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 אלא מאי צו זאגן אז וואס? יעצט. הגם מ'קען אביסל דינגען ווייל לכאורה יין איז נישט אסור בהנאה פאר א נזיר, אבער מ'קען נאך אלץ הערן יין ווערט מוגדר אז א חפצא של איסור כלפי א נזיר, ויש לעיין בזה, מ'קען זאגן אנדערע מהלכים און אנדערע וועגן צו ענטפערן, סתם אזוי איז די קשיא נישט אזוי שווער בכלל דארט, ווייל דארטן רעדט מען דאך קלאר אז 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 דארטן רעדט מען דאך קלאר אז אז ער ברענגט עס ממש פאר טרינקען, אקעי, אבער איך וויל נאר ארויסברענגען, דאס איז די מהלך למעשה וואס די משנה אחרונה זאגט, ווי ר' משה פיינשטיין איז עס מחזק ווייל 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 ער אליינס פרעגט עס אפ, איז צו פארשטיין די שיטה פון בית הלל לויט תוס', און יתכן אפילו לויט די ראשונים וואס האלטן אז ס'איז מותר על דרכי שלום אדער כדי חייו, זיי דארפן אויך צוקומען צו דעם אז וויאזוי מען מתיר א ספק דאורייתא דארפן זיי גיין מיט דעם מהלך אז בעצם איז נישט שייך דא קיין ספק דאורייתא לחומרא, אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט אז ס'איז נישט ממש נאר לפני עיוור מדרבנן. אבער דא דא א מהלך, די מהלך פון די חזון איש, די יסודות'דיגע מהלך פון די חזון איש, וואס איך פלעג געזאגט א גאנצן צייט אז פון די חזון איש'ן פון די פלעצער דארף מען אייביג ארויסנעמען די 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 השקפה וואס זיי קוקן אן בכלל געוויסע ענינים וואס מבחינה אז ווען ווען ס'איז א בחינה הלכה ואין מורין כן ווען מ'שרייבט די הלכה דעמאלטס קען מען אסאך מאל זעהן וואס די עכטע קאנדאקט רול יא וואס די עכטע קאנדאקט רול ווי מ'זאגט על כל פנים זאגט די חזון איש א מורא'דיגע זאך אין שבועות סימן י"ב אות ט' און אות י"א. ער מחדש א נייע הבנת הדברים ממש א נייע מהלך, די לשון פון די חזון איש וועט מען שוין זעהן, די חזון איש זאגט אזוי נראה דהא דאקילו חכמים בספק. אף על גב דספק מכשול ודאי אסור ליתן לפני עיוור, והוא ראוי להחמיר בספיקות, וואס גייט דא פאר? לכאורה אויב מ'עט זאגן אז וואס? אז דאס איז קלאר ווען איינער עט גיין לייגן זאגט דער חזון איש א ספק פון א מכשול אמיתי א געהעריגע שטרויכלונג דארף מען דאך מחמיר זיין מן התורה פאר אים וואס האט א מכשול סאו וואס איז א חילוק א ספק איסור וואס גייט דא פאר? איז פריער האט מען געזען א תירוץ יא די מהלך פון די משנה אחרונה אז למעשה וויבאלד ס'דא א צד אז איך קען מאכן היתר הייסט נישט איך געב א חפצא של איסור ס'איז תלוי אין דיין טשויס חזון איש זאגט א אנדערע ווארט די לשון חזון איש איז אז אז ניין. אז דא קען מען נישט מחמיר זיין, פארוואס? וואס ווילסטו גיין? דו ווייסט דאך נישט וועלכע יענער טוהן א איסור, דו ווילסט מחמיר זיין אין א איסור, זאגט די חזון איש משום דאם באנו להחמיר בספיקות, טאמער דו גייסט מחמיר זיין און נישט געבן פאר יענעם ווייל אפשר וועט ער טוהן א איסור אז לא אז לפני עור תתן מכשול, נמי נעשה מכשול, שנמנע חסד ודרכי חיים ושלום מעצמינו, ביסט דיך מונע חסד און דרכי חיים ושלום פון אונז אליינס, מעצמינו פון אונז אליינס אז דו בארגסט נישט פאר יענעם, ומהם און פון זיי, והן רק עם הארץ, ער איז דאך נאר אן עם הארץ, ער איז דאך א אידיש קינד, וחייבין אנו להחיותם ולהיטיב עמם, וכל שכן שלא להרבות שנאה ותחרות בינינו וביניהם, והלכך זאגט די חזון איש, שקלו חזל בפלס, חזל האבן אייביג געשטאנען מיט א וואגשאל עד כמה שיש להתנהג לקונסם ולמשוך ידינו מהם ושלא לגרום מכשולים יותר גדולים להם ולנו, זאגט די חזון איש א דבר נפלא מאוד, אז אויב מען שטייט פאר צוויי אפשרות'ן אדער זיך מונע זיין פון פארקויפן אדער אים יא צו געבן, דעמאלטס קען זיין אז עובר זיין אויף א איסור, זאגט די חזון איש דו מיינסט אז די זיך די וועג ווי זיכער נישט עובר זיין קיין איסור איז ווען איך גיי עס נישט פארקויפן ווייל דעמאלטס איז נישטא קיין טשענס איך גיי עס נוצן לאיסור פארקויף עס נישט זאגט חזון איש ניין די עצם דו ווייסט אז ווען חזל דילן די סוגיא זאגט די חזון איש דילן זיי דרכי שלום חזל זענען אסאך טיפער פון דעם דו כאפסט נישט זיך גיין מונע זיין פון נישט פארקויפן פאר זיי ביסט אדרבה ביסטו מכשיל מיט אסאך איסורים ותשנא את אחיך בלבבך ס'וועט נישט זיין קיין שלום דאס איז נישט חזל'ס מטרה חזל'ס מטרה איז דאך חזל זענען די פרושים יוסף בן מתתיהו זאגט אז וואס איז די חילוק פון פרושים צדוקים? צדוקים זענען עליטיסט מענטשן, זיי זענען נישט קאנעקטעד צו די פאלק, חכמים זענען נישט קיין קנאים, די חכמים זענען די וואס לעבן מיט די פאלק, רואין קרן הכתוב, זאגט דער רמב"ם, דאס איז וואס די הנהגה פון די חכמים איז, סאו ווער ס'לערנט די גמרא, ער כאפט נישט אז די גמרא ליגט אסאך טיפער פון דעם, דא דארף מען שטארק דזשאסטיפייען ווען ס'איז אסור, ווייל ווייל ס'איז נישט אזוי פשוט, חזל זענען זייער זייער אפן צו די נקודה אז ווען דו אסר'סט יענעם אפ, טוסטו יענעם וויי, דו טוסט אים וויי, דו ביסט גורם אזויפיל לאווין, און די זאכן זענען אסור, קענסט נישט קומען מיט די קנאות אין קאפ אריין, און נאר וואס דען די גמרא רעדט זיך אפילו נישט אויס, פארוואס רעדט זיך נישט די גמרא אויס? ווייל דאס איז די פשוט'סטע זאך, דאס איז די זאך, דאס איז די פשוט'סטע זאך, די גמרא דארף אויסרעדן די הלכה'דיגע סיבות, אבער די נקודה פון דעם איז א דבר פשוט מאוד, נאר ווען מען לערנט און מען קאנעקט זיך נישט אז מען רעדט דא פון ריעליטי, מען רעדט דא עפעס א ווירטשועל זאך, נישט קיין ריעליטי'דיגע זאך פון 2000 יאר צוריק, כאפט מען עס נישט, אבער מען רעדט אין ריעליטי, וואס טוען זיי? די חכמים זענען דאך נישט די וואס זענען מרחיק די עם, די חכמים זענען דאך מקרב זיין די פאלק, ווער ס'ווייסט וואס די חכמים זענען, יא? זאגט די חזון איש, איז פשוט אזוי, ס'איז נאכאמאל זאגט די חזון איש, כ'וויל נאכאמאל איבערזען די ווערטער, ס'איז דא, כ'האלט ס'איז מורא'דיגע ווערטער, זאגט די חזון איש, משום דאם באנו להחמיר בספיקות, מ'גייט מחמיר זיין זאלסטו וויסן, ס'איז גוט אז מענטשן זאלן דאס וויסן, ווען די רבנן זענען אסאך מאל מחמיר, סאו טראכטס אריין פארדעם, אפשר ביסטו מכשיל אסאך גרעסערע מכשולות ווען ביסט מחמיר, ווייל כי אם באנו להחמיר בספיקות, נמי נעשה מכשול שנמנע חסד ודרכם, ושנמנע חסד ודרכי חיים ושלום מעצמינו, ומהם, רק, והן רק עם הארצים, וואס זענען זיי? נישט קיין גוים, זענען עם הארצים, וחייבין אנו להחיותם ולהיטיב עמם, וכל שכן שלא להרבות שנאה ותחרות בינינו וביניהם, געדענקט די ווערטער, אונז זענען מחויב אז די עם הארץ, די פרייע איד, די שוואכע איד, די זאל נישט האבן קיין קנאה ותחרות בינינו, דאס איז פשוט זענען מחויב, די אלע זאכן וואס מ'רעדט אין הלכה איז זענען נאך די בעיס, דאס איז די בעיס פון די גאנצע זאך, דאס איז די בעיס פון די גאנצע זאך, דאס איז די פראבלעם, מ'קען נישט אייביג ארויסזאגן, אבער דאס איז די בעיס פון די חכמים. מורא'דיגע חזון איש האלט איך, ס'איז ממש מורא'דיג ווי די חזון איש זאגט, דאס איז פשוט, דאס איז די ערשטע זאך, כ'מיין נישטא קיין לפני עור, אויב עפעס איז פארקערט, דו ביסט מכשיל יענעם מיט א איסור, מיט די זיך אפהאלטן און נישט פארקויפן, מיט לעבן מיט אים מיט אזא מין פרעמדקייט, מיט אזא ריחוק, די וועג ביסטו מכשיל יענעם מיט א איסור, לא תשנא את אחיך, דו לעבסט זיך דיין וועלטל, זאגסט דיך איבער דיינע זאכן, וואס לויט דיין וועג ווי דו קוקסט אויף דעם, קומט אויס אזוי און אזוי. אנטשולדיגט, ס'דא א אנדערע מענטש, אונז זענען מחויבים להרבות אז זאל נישט זיין קיין שנאה ותחרות בינינו וביניהם. אוי, דו זארגסט זיך אזוי, ביסט א קנאי, זארגסט זיך אזוי, אז זאל נישט האבן קיין טרעין און שבת זאל נישט זיין, האמת, אויב דו זארגסט זיך טאקע וועגן דעם, וואס זארגסט זיך נישט אז ווען דו גייסט ארויס און דו ביסט נישט מסביר, יענער פארשטייט נישט וואס דו ווילסט, ביסטו גורם אליינס א איסור דאורייתא, לא תשנא את אחיך בלבבך, ביסט גורם די אלע זאכן, און די חזון איש זאגט דאס ליגט אין די גמרא אין די ראשונים פארוואס בעצם נישט דא דא קיין איסור דאורייתא בכלל, ווער ווער זאגט בכלל די טשויס דארף זיין נישט צו טוהן, אפשר די טשויס דארף זיין יא צו טוהן. ווער זאגט ער? זאגט חזון איש זאגט פארקערט, די טשויס דארף בעצם זיין יא צו טון. זאגט די חזון איש אין סימן י"א, סעיף קטן י"א איז ער מער מרחיב, זאגט די חזון איש אז באמת לויט דעם קומט אויס אז די דין אין די משנה וואס די בית הלל זענען מתיר ביי פרה איז אויך מעין דרכי שלום, זאגט ער אוודאי זאגט ער ס'שטימט מיט תוס' אויכעט, וואס תוס' זאגט אז אז תוס' זאגט דאך אז דארט איז נישטא קיין דרכי שלום, זאגט די חזון איש ניין, ס'איז דא א געוויסע איבה וואס פון א שכנים וואס דאס איז ממש קען מאכן א ריזיגע מריבה. דארטן אויב ער פארבארגט נישט איז ממש דרכי שלום, עס איז נישט די גרויסע, עס איז דא א ריזיגע פיינטשאפט, דארט איז מען מתיר אפילו ווען עס איז דא כמעט בטוח צו טון א איסור, זאגט די חזון איש, אבער דאס וואס מען מתיר אן די דרכי שלום איז אויך א נושא פון דרכי שלום, עס איז נישט געהעריגע דרכי שלום, אבער ס'קען מאכן פירוד ושנאה, ס'קען ברענגען אנדערע איסורים, די לשון חזון איש איז אז ס'קען ברענגען לאווין, אין אזא מין מצב איז אין לך ענין צו בוחר זיין נישט צו פארקויפן, ווייל פארקויפן איז אויך נאר סך הכל א ספק איסור. אויב דו וועסט נישט פארקויפן וועט עס אוודאי אנקומען צו א איסור זאגט די חזון איש, ממילא האט מען מתיר געווען צו פארקויפן, און ס'ווערט נישט ממש מוגדר דרכי שלום, ס'ווערט מוגדר להציל מלאוין של מחלוקת ושנאה, דאס איז די מהלך המחודש אין די חזון איש, און אפשר טאקע א שטיקל דוחק אין תוספות, אבער למעשה דער יסוד איז נפלא מאוד, ממש נפלא מאוד, די יסוד פון חזון איש, ודוק בה ודוק בה דכולא בה, ס'איז א מורא'דיגע יסוד פון חזון איש, לאמיר זען וויפיל ס'איז נאך אפאר מינוט, יא. יא, מ'דא ענדיגן אם ירצה השם, אפשר א צווייטע מאל רעדן אביסל מער פון די גדר פון דמאי. פיין.